Ora nan por ta un sosiópata. Pa awe, esaki tabata tur. Kuida e kurpa, kuida e mente i kuida e pensamentu. Un felis mainta nos ta meimei di siman, awe nos ta prome di oktober, luna di oktober, luna di flor. Ta sinta kan na skol, a seta kon, no siña na skol tempo. Tempo mi ta chikito. Pa nos ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee desea bo un felis dia. Bon bini na otro edicion di Nos Mainta, manera semper nos ta brinda. Y por cierto, awe prome di october ta Dia Internacional di Koffie. Muy en particular, p'esey nos ta bay conta bo un poco di Smith and Dollars Coffee mas lat durante e programa. Y awe ta dia di nos adultonan mayor. Claro cu si, awe nos ta bay tin full hopi invitadonan rond di e tema di nos adultonan mayor. Kico tur Aruba ta haciendo riba esaki? Kico ta enfoke mundial riba adultonan mayor den cada pais? Con cada pais ta trata su adultonan mayor? Y atencion y respet cu nos tin cu duna nos adultonan mayor. Kimen awe nos ta bay tin un programa di hopi invitadonan y manera cu bosonan ta wak Ivan tin un pen bunita tambe Ivan. E pasobra e luna di october tambe ta un luna cu nos ta para keto y nos ta fight cancer. Nos ta lucha contra cancer y tur esnan cu ta e survivalnan, esnan cu a sobrevivi cancer, ma Ivan tambe ta un di nan, mi ta bisa victorioso den nomber Señor, den nomber Señor, y tur esnan cu te awe ta lucha contra cancer, nos ta lucha cu bo e luna akinan tambe. Exactamente, nos kier a invita bo pa join nos, pasobra sigur durante henter e luna aki lo bo tene hopi di anecdotanan, invitadonan, Kisas nos a haña hendenan ku pasa den dje konta nan storia, pero nos tin nos tin un bon prepará aki. Klaro ku si. Semper nos mainta ta un stap dilanti i nos ta purba tur ku nos tene di eduká, informá i entretené. Abo ta amante pelikula? Sigur. Si, por sierto, Avatar. Bo gusta Avatar? Abo wak tur e serienan. E di tres pelikula ta saliendo den novèmber. Hopi grei mi a wak su trailer awe mainta. Nice, nice, nice. Mi tabatin hopi. Bo sa hopi biaha mi ta wak su e creacion, e tecnica, e Mane Avatar forma ta cu nan. un unu ban pone asina nobo. Si. Pero ami ta bai den peliculanan bieu, binti, trinta aña, cu nan ta hinca nan den bachi nobo. Esey tambe ta Cu tambe ta bini, hopi di peliculanan di antes nan ta haci un secuencia, no? E secuencia ta sigui par tri, par cuater. Anto awor mi ta wak tin Home Alone. Ke me Home Alone? Home Alone, bo ta korda e mucha homber enanan ku tur ora nan ta bai biaha nan ta lubid'é? Sí, sí. Kevin. Nos tin un Kevin ki nan ta hasi Su dor di tocayo, no? maldat e Kevin nan ta, no? Abo tambe ta Kevin kidao. Pero atrobe nan ta bai tin un sekuensia di djele ke ta sigui pero awor e ta grandi. Anto mi ta imaginá, so mi no a wak e trailer, mi ta imaginá ku esaki lo bai rònt di su yu, no? E yu, e yu ta bai heredá e mala muchaheid ei ke tin. Anto atrobe eseinan tambe ta pelikulanan klásikonan ku mi ta wak ku hopi di nan, nan ta bolbe hinka nan den un bachi nobo, anto nan ta presentá nan òf nan ta sigui manera ke sequelsnan, ke sekuensianan. No, e ta hopi leuk, hopi leuk. Mi ta sa di esei, mi tin ku wak. Sí, i atrobe wak pasobra e temporada di fin di aña ta bini. Ma eseinan ta e klásikonan ku tur hende ta gusta wak. Hopi biaha nan ta wak bek. E pelikulanan ki nan durante temporada di fin di aña. Exactamente. Hopi nice, hopi nice. Bueno, por cierto, awe tambe tin o sea, m'a catch e informacion tiki laat pa mi por a prepara bon p'e, pero parce cu tin algo muy particular cu luna awe. Nan ta pidi pa tur hende, si bo tin chèns, wak e, pasobra e ta di sesenta i piko por siento iluminá, ke men e ta mas ku mitá iluminá, pero e luna tin diferente siklo kon e ta bira i probablemente e informashon aki ta ku lo bo wak, si si bo kisas ku wowo di biaha bo no por wak e, pero ku un telefon mes un chiki zoom in ku bo por logra wak e, e krater ku e promé ku Apollo diestres a baha den dje. ta visibel. Ke men e ta bira, no? Ke men tin e tin un algo hopi spesial. Pero mi ta buska mas Nos tin ku check ku informashon. nos brothernan di Space and Nature. Pachi, brother e Veron e nan pa wak. Pasobra nan ta wak nan hopi, nan tin nan centronan unda nan ta graba nan, nan ta mustra nan. Anto ta leuk pa, ami ta bisa pa tanto mucha pero tambe como adulto si bo ta gusta tur loke ta parti di espacio esaki ta algo leuk. Tin hende, y tin hobennan cu ta studiando of ta bay di recht aki nan, esaki tambe ta algo leuk. Mare nos ta ta biba caminda NASA ta. Ah, nos tin un check un telescoop, Ivan. Nos tin cu bay inverti den un telescoop pa nos tambe por wak e conan. Yo hago tubo di 10 duim na cas. No, pa bo wak e bisiña así ki ta haci. Telescoop ta bo. Ok. Hopi bon. Ki mas tin? Bueno, awe manera nos a menciona, nos ta bay tin varios invitado, anto awe Ivan a menciona algo hopi great. Anos ta amante koffie. Si mi bisa bo. Ami ta gusta koffie, anto di Smith and Dollars. Ora mi bay un lugar, mi ta puntra nan, ay no ta di Smith and Dollars, no, no, Smith and Dollars mi kier. Si mi bisa bo Gouda, kiko ta bini den bo mente? Keshi. Keshi. Dorlas a keda funda na Gouda, na Hulanda. Di na aña diesocho. Sí, nos tin el, e ta pasa den propaganda. Sí, sí. Hopi interesante. Pone atencion, bo ta wak sens e ta E union entre Smith y Dorlas a tuma lugar y esey Aruba a bira na habia na Caribe na aña 91 mi kesa Aruba tambe ta haña su Smith and Dorlas. Pero e ta interesante historia. Y awe nos bai tin representante papia di dje, no? Sí, sí, nos ta wak Nos amigo Jeff Lopez, kiko ta bay conta nos? Wow. Mester Jeff, prepara bo huiswerk pasobra mi tin hopi pregunta. Jeff, wou bo no bin mamba shi si, so ami ke e moknan, no si mok caba, pero mi ke men. Nos no ta mind bo trece mas regalo pa nos Smith. Por cierto, nos Smith and Dollars tin un regalito especialmente cu nos ta bay haci pa nos televidentenan. Keda pendiente paso Nos lo bai pone esaki pa un persona afortuná. Sigur si bo ta follow nos kuminsá hasi esaki, pasobra nos ta bai tin hopi premio e temporada akinan. Òktober a habri, òktober ke men luna di abundansia di flor, manera Ivan a kanta, esei ke men ku nos te nos ta regalá bo e flornan ku ta pa nos, e regalonan pa bosonan. I bo sa pakiko Ivan? Pasobra tur tur nos edishonnan, nos siguidornan, tur esnan ku ta ku nos, nos ke bisa bo danki di kurason pa semper Compaña nos. E campaña a cera di nos mascotanan? Aha, shona, nos a saca ganadornan. Awe nos ta bay ta entregando e premionan pa djabierna durante nos edicion special dedica na tur nos mascotanan, nos bestianan. Paso dia di bestia ta dia cuater, ta cay riba djasabra, pero nos tin un edicion special ku veterinario, ku voluntarionan, ku tur esnan ku ta envolví rònt di kuido i i ta reskatá i ta adoptá bestia. Nos ta bai tin e edishon kinan djabièrnè na Kunuku di Fundashon Luna. Anto kaminda ku nos ta bai mustra bo e ganadornan. Nos ta bai ta hopi transparente, pasobra kaminda ku bo ta bai wak ku e computer di tur esnan ku a partisipá manda patrat, anto a konta un poko kon nan a reskatá òf adoptá nan maskota, pasobra nos ta enfoká riba reskate of adopcion. Anto e computer a draai e ruletanan te la saca un ganador pa su mascota di pushi y un ganador pa su mascota di cacho cu lo haya e premio di compra. No, bo no por wak awe. Bo tin cu wak te djabièrnè. Djabièrnè nos ta pasa esaki, pero e ora ey tambe pa encurasha bo ora nos tin campaña, participa, pasobra bo tambe por gana. Ma wak e premionan na oficina di benta kinan ta tapa cu blas. Hopi premio ke men nos ta gradisi tur esnan ku a partisipá, anto sigur esnan ku a gana awor a yamá, awe nos lo ta presentando esaki, pero djabièrnè tur hende lo sera konosí ku nan. I kuantu premio nan haya danki na kompra, danki Ana Maria. Ana Maria ta meskos ku mi, el a bisa mi ku mi ta kòrda kuantu kachó e tene, kuantu bestia e ta yuda riba kaya. Bo sa kompra henter aña ta yuda hopi fundashon, inkluyendo Fundashon Luna, Ku nan tambe ta hasi hopi donashon na nan. Prome bia mi ta bai wak e sentro aki. Hopi bunita. Ivan, prepara bo pasobra bo lo bai adopta. Serio? E kachoni ta asina cute buskando un hogar ku bo ta bai namora ora bo drenta kunuku di Fundashon Luna. Ami mes mi ta kere bai ku tres, bisa kon mi ta hasi. Tres? Hopi bon. Sin mucho mas, ey por cierto, Merca a shut down algo aki, mi a tende Omita tambe hopi pura, prome cu mi ta saliendo asina aki cu cu nan tambe a bay den un un tur e hopi hendenan di trabao awe ta bay trabao pero nan no sa cu nan tin salaris. Wow. Jammer ku nos kolega Andrew no ta ku nos awe meinta pa nos por a tende un poko di esaki. Pero si, esei ta notisianan ku ta sirkulando ku ta bon pa pone un tiki atenshon riba dje. Pasobra nos ta hopi di Merka, pero un ku bo a bin nos ta hasi, nos nos isla ta hopi hopi benefisionan, tin hopi konan ku nos ta relate Bon, ku e parti e turistanan, no? Sigur, no? Sigur. Nos gran parti di nos bishitantenan kual nos ta biba di dje ta di Merka. Exacto. Bueno, bo si nos ta kla pa kuminsá? Si, nos ta kla. Laga nos ban pa nos informacion di tempo awe. Ban wak kiko ta bay pasa cu nos dos horcannan, Humberto y tambe Imelda, cu danki Dios ta cabando na nada den curso di e siman aki. Na cua fin di siman ya no ta existi mas, pero ainda nos ta activamente pasobra te te 30 di november e temporada ta sigui. Ban wak nos informacion di tempo pawe. Lokalmente ta parsial pa ful nublá, biento lo kambia di direkshon i ta kalor. Horkan Mayor Humberto kategoria 4 lo kaba na nada e djaweps aki. Tormenta Imelda ta bira horkan i kaba na nada den kurso di wikènt. Tin un ola tropikal riba Lamá Atlántiko ku lo pasa den nos region. Detaye di tur esaki ta sigui. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Salida di solo awe meinta tabata seis or i bintinuebe, esaki ta e sifranan bálido pa awe djerason promé di òktober durante dia. Awe djerason nos lo ta parsial nublá i segun pronóstiko despues di djesenor nos por ta full nublá te ora solo baha. Entre produkshon i presentashon semper por tin kambio di tempu. E sensashon di kalor den e dianan aki ta kuminsá for di dies or di mainta te sinku or di atardi. Pa awe djarason, e márgen di yobida den dia ta hopi bou ku ta un indikashon ku nos lo no spera yobida. I si yobe ta unu pasahero i ta varia di lokalidat. Biento lo varia durante dia entre oost zuidoost. Awe tardi bahada di solo ta pa seis or i bintinuebe. Esaki ta informashon te awo di nos tempu lokal durante oranan di anochi i ta balido te diesdos or meianochi. Pronostiko ta indiká ku nos lo keda bastante pa kompletamente nublá, no ta spera yobida manteniendo e mesun kondishon pa yobida similar ku den dia. Tin un poko indikashon ku pa e djaweps aki por spera algu di yubida den mardugá pa mainta ora dia habri. I esaki ta informashon di National Hurricane Center ku ta aktualisando movishon di dos sistema riba Lamá Atlántiko ku, danki Dios, no tin muchu desaroyo mas promé ku e fin di siman aki, nan tur dos lo kaba na nada. Ban wak promé informashon di Humberto ku tabata kategoria 4 bahando awe djarason mardugá pa kategoria 1 i ta mustra ku pa awe den oranan di atardi lo bira un siklon post-tropikal i lo kaba na nada den kurso di mayan djaweps i no ta importante mas pa nos sigui ku aktualisashon. E di dos ta tormenta tropikal Imelda. Ayera mainta a desaroyá pa horkan kategoria unu, moviendo den direkshon di islanan Bermuda. I lo koi forsa e lo pasa riba e islanan komo kategoria dos awe tardi i lo no mantené esaki pa largo. Segun pronóstiko mañan djaweps den oranan di anochi e lo degradá pa un siklon post-tropikal i tambe lo bai kaba na nada rònt di e diadomingo aki sinku di òktober. E dos sistemanan aki ta solamente un molester pa nabegashon marítimo i e kosta oost di Merka den e dianan ku ta sigui. Biniendo bèk pa loke ta válido pa nos region n'e momento aki tin un ola tropikal ku lo pasa nos region mas o ménos pa e fin di siman aki. Aktualmente e tin formashon di nubia ku ta produsiendo yubida moderá i isolá riba Laman Atlántiko. No ta sigur ainda ku e kondishon aki lo keda válido ora e drenta Lamá Karibense. I ku esaki nos ta konkluí nos informashon pa e dia di awe. Pasa un felis djarason. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia crece generacion tras di generacion. Un siglo di comprondemento di kico ta bo necesidad. Y nos lo ta aki cu bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esey e celebracion aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su comunidad y su cultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial. Aruba Bank. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Nos mainta lo ta akinan for di Fundashon Luna Su Kunuku. Kaminda dia tres di òktober nos ta kompañá bo den edishon spesial dediká na nos bestianan. Dia di Bestia nos ta selebr'é huntu ku bo ku bo maskota. Nos ta bai tin premionan, nos ta bai tin invitadonan spesial i hopi rekomendashon. No pèrdè edishon spesial akinan dediká na Tur nos maskota e miembro di famia. Dia tres di òktober nos ta invitá bo join nos den nos edishon spesial aki na mes na Fundashon Luna Sukunuku. Y nos ta cla pa duna bo mas informacion y prome que esey nos ta bay pa nos colega Rene Wild caminda cu nos tur siman den nos segmento di nos nutricion. Bo sa cu ta hopi importante pa tuma hopi na serio bo nutricion no. Tur locual cu bo ta come ta refleha den bo salud y tur djamas bo tin chance di haci esaki na oficina di salud Caminda cu Renee ta atende publico pa asina aki haci bo nutrition plan of simplemente bo ke haci tambe bo plan pa asina aki tuma accion den actividad fisico tambe e ta posibel. Tur tur djamars bo por contact Renee Weld pa bo tambe por cuminsa bay riba djeshonan. Salud ta un so bo tin y bo tin cu cuid'e. Nos ta pasa pa nos nutricion. Bon dia, bon dia. Bo seccion Nos Meinta den seccion Bo Salud. Seccion ta kere favorito di esnan cu ta wak Nos Meinta, e programa di tur meinta. Caminda nos tin hopi informacion, hopi educacion, ki ta al tanto na Aruba of internacional y asina bo ta al tanto na loke ta e informacion di dia. Awe, dos siman pasa nos papia di e vitaminanan pa hende muhe, awe nos ta bai pa e vitaminanan pa hende homber pero cu un tiki extra. Pa e hende homber ta hopi importante, ok, cu uno, aplica strength training en ehercicio, dicon? Pasobra musculo ta un organo y as nos age, E tambe ta baha meskos ku tur otro kos. Dus, bo ke train no pa kurpa, no pa body, simplemente pa mantené muskulonan salud. Banda di trainamentu, klaro, ta bin e parti nutrishon i nan tambe ta konta mesun vitaminanan A, B, C, D, E, komo a splika bia pasá. Pa rekapitulá, A ta por ehèmpel ta pa e bista, B ta energia, C ta kolágeno i sistema imun, D pa hende hòmber ta testosteron, ku bon, e hormona ku ta hasi bo maskulino. Ok, y ey ta un antioxidante cu ta importante. Atrobe un bia mas, vitamina K tin cu bay cu vitamina D pa vitamina D wordo absorbe y e bay bon y asina haci su trabao di proteha y haci e huesonan fuerte. Ok, dus come hende homber tambe ta algo importante pa si bo ta riba cuarenta, cincuenta, sesenta, un bia cada seis luna bo haci un lab test, controla e vital signs nos yama nan. E preshon, e suku, e kolesteròl, e testosteron, ok, e lever, e nir, kon nan ku bo mester sa pa wak si e motor den nos ta ta bayendo ta bayendo bon. I banda di esei tambe ta hopi importante tambe ku e drumimentu. Atrobe pa tur hende, pero awe ta seshon di hende hòmber so. Make sure bo drumi bo ocho ora, bo shete ora. Purba drumi trempan, lanta trempan. Si por meinta promé kos, hasi un tipo di ehersisio. Por no mester bai gym, bo por kana un ratu, bo por jog un ratu, bo por bula kabei un ratu. Djenan start bo dia, make sure bo nutri bon. Nunka no kome hariña meinta, laga hariña pa merdia òf pa despues gym. Bai gym, follow e lista di vitaminanan ku mi a menshoná awor ei. Nos a bisa kaba, kuminda djawendia no tin e kalidat ku nos mester. Nos tin di suplementá, ok? Simplemente nos ta suplementá pasobra ke kuminda no tin kalidat. No tin niks te maken ku kurpa òf óptika, no. Simplemente pa nos haña lokual nos mester. I asina ei bo tambe bo ta bira un hende mas trankil, mas alegre, mas produktivo. I komo hende hòmber hopi bia nos tin hopi responsabilidat, trabou, famia, negoshi, proyekto. Dus bo ke ta den top form pa bo por hasi lokual bo tin di hasi. Danki pa wak nos i mi ta spera ku e nòmbernan e bia ki haña informashon uso ku nan por hasi di dje i sigui wak nos paso tur siman nos tin super interviewnan òf informashon riba e tereno di salud. Te otro siman. I nos ta bek den nos mainta, nos hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos, e manera cu awe nos enfoke ta bay ta gran parti riba nos adultonan mayor. Awe ta un dia cu ta para kete ta reflexiona riba kico e pais akinan como Aruba ta haciendo pa nos adultonan mayor. Con bon e calidad di bida ta pa nos adultonan mayor? Kico tur nos por duna un persona ora e ta yega un edad halto cu nos ta yama e un adulto mayor cu tur respet? Kon nos ta duna nan e gradisimentu pa loke nan a hasi pa nos, e añanan di servisio ku nan a traha dunando, aportando na pais Aruba? Altura esaki den edishon awe spesial ku nos tin di dediká na nos adultonan mayor, nos ta bai ta kombersando ku vários personanan hopi importante den nos komunidat ku ta lucha i ta trese na konosementu kon pa nos mehorá e kalidat di bida di nos adultonan mayor. Huntu ku mi Jaybert, kara konosí akinan na Telaruba kaba, pero tambe e fonan pa defendé e derecho di pashèntnan i un persona studiá den e materia ku nos ta bai papia, pero biaha aki nos ta toka e tema di nos adultonan mayor, Jaybert. Nos ta bai di biaha riba e aspekto Kon bon nos adultonan mayor tine bibando riba e pida baranka akinan? Bon dia Xiomara, masha danki. Berdad awe eigenlijk ta un dia pa conmemora, un dia pa celebra pa nos adultonan mayor cu semper den tur cultura tabata worde honra pa nan experiencia cu nan ta traspasa tur nan conocemento pa e generacion nobo. Pero mi a hasta pensa awe pa bisti na preto. Pasobra e situacion no ta bon y es mas mi ta haya cu tin un cantidad di casonan di negligencia den full ban bisa e sector di salud, pero tambe mas ifo, pasobra edadismo ta real. Kico ta edadismo? Edadismo ta cu nos ta discrimina un persona djis pasobra e tin un edad halto. Den salud esaki ta conoci. Hopi bia hendenan ta yega na un instancia di cuido y nan ta wordo trata como si fuera nan a expire, cu nan no ta behoort mas na comunidad. Anto esaki ta sumamente peligroso, mas ainda cu si nos wak hopi instancianan den salud ta boga pa por ehempel World Health Organization. Xiomara sa ku eigenlijk den nan konstitushon di World Health Organization nan tin pará un definishon pa tur hende yega na un edat mas haltu ku ta posibel, den kalidat mas haltu ku ta posibel. I kiko nos ta wak den práktika hopi biaha? Bai yega 70, no, medio zinloos, nan no ke trata bo mas, nan no ta papia ku bo mas manera un otro pashènt. Esaki mi ta haya ta kondenabel komo hende, komo humano pa trata otro asina. Pero mas ke esei tin otro problemanan pasobra eigenlijk si nos por wak bon e palabra mas ban bisa e paraplu bou di kual tur esaki ta kai ta stimashon. Berdaderamente nos ta stimando nos adultonan mayor manera mester ta y mi ta comprende hopi hende tin no tur ora un relacion bon cu sea nan mama of nan tata pa Whatever motibo cu por tin, pero guess what? Como hende, tanten cu nos no reconcilia bek cu nos mama of nos tata, nos mes no ta keda bon tampoco. Dus awe mi ta kere mi mensahe pa pueblo ta mas tanto, para keto un rato y pensa di unda nos a bin. Kico ta bo pasado di bo mayornan pa cuminsa, di bo madushi cu bo padushi, y pensa un rato kico ami por haci pa demostra estimacion ey. Kisas si bo no a worde trata mes bon, kico ami por haci pa sana e situacion y mustra cu ami ta pensa pa sigui bay padilanti y whatever kico por a pasa, nos ta pordona y nos ta sana nos famia. Ta hopi importante, pasobra hopi hende ta cana cu dolor rond y ora cu un persona bira, ban bisa un hende grandi, ta unda mas e tin mester di e amor y e cuido ey. Mi ta kere esey ta algo cu ta bon pa nos reflexiona riba e dia di awe y no djis keda steuns basicamente riba esnan cu ta duna cuido di salud, pero kico tambe kico nos mes por haci. Na Aruba si nos compara cu hopi paisnan rond mundo, bo ta wak toch cu nos tin cona pa drecha, Jaber, esey nos ta cay menciona. Pero toch nos no ta dje malo si bo compara nos cu otro paisnan cu di berdad, manera bo a cay menciona, bo ta yega cierto edad, nan no ta bemoei nan den nada mas. Y te hasta kisas, por ehempel, e plataformanan di ayudo, manera e parti di zorg, nan no ta ni worde cubri, nan no ta ni cay aden mes. Pero kinan nos tin el toch wel, nos ta riba e bon caminda, pero tin conan pa drecha. Unda kisas awoki urgentemente nos tin cu drecha? Cuido so of tin otro aspectonan tambe nos tin tene cuenta cu ne? Si, tin dos aspecto, pasobra nos ta gusta copy paste di Hulanda, pero shona Aruba no ta Hulanda. Nos tin nos mesun identidad, mesun cultura, mesun historia. Na Hulanda tambe nan tin hopi problema pasobra cu nan ta manda cabes basicamente cu cuido ta costa asina hopi placa, vooral pa pa bisa esnan cu ta bira hende grandi y ta un parti substancial den nan gasto tur aña y asina mes nan no ta contento. Pakico? Pasobra un hende profesional cu ta bin wak bo na cas cuida di bo no ta nunca no por reemplaza bo yiunan, bo nietonan, bo famia cu conoce bo di di ora cu cu nan nace basicamente. Y esey ta un diferencia hopi grandi por ehempel cu Latinoamerica, aunke Latinoamerica tin otro tipo di cultura, hopi di nan den nan pais ta pena la bida pa manda madushi of padushi den un cas di cuido, ta cuid'é na cas. Pero hopi biaha tin hopi mas rumannan tambe pa yuda, keme e ta un contexto social diferente. Awoki nos ta wak ultimo añanan cu mas y mas e dor cu yunan ta traha casi no tin hende mas pa wak madushi of padushi na cas, ta opta pa bay na un cas di cuido. Pero e sistema no ta bon regla, no ta bon subsidia tampoco, no tin un supervision adecuado, gobierno no ta ni pone reglanan basico kico nos por spera den un cas di cuido asina ey. Esey ta haci cu e prome cos cu nos tin cu regla pa e hendenan cu ta keda den un instancia ta, ok, kico nos ta considera bon servicio pa nos hendenan grandi? Kico esey ta nifica? 20 hende den un camber? 5 hende den un camber? Ki ora nan ta come? Actividadnan? Nan ta keda sinta henter dia den un stoel ta wak plafond? Kico nos ta verwacht di un hende asina? Tin nursenan ta cana rond cu por administra remedio adecuado? Kico ta tur e elementonan cu falta? No solamente esey, pero esey ta djis e tip of the iceberg. So nos tin ya caba mas cu 20 mil persona riba e pida baranca aki cu ta 60 plus. Y cada aña e necesidad pa cuido ta keda crece, mientras manera mi a bisa yunan tur dos, mami y tata ta traha, con nos ta bay haci pa adapta e situacionnan na cas pa esunnan cu ta na nan cas por keda biba den nan seno familiar, kisas adapta e situacion un tiki pa coordina esey y yuda e famianan cuida tambe di nan ser keri. Y nos ta wak cu Aruba ta den vergrijzing, no, Jubert? Esey mi caba di menciona, pero cada aña e porcentahe ta subi. Esey ta nifica cu e cuido, por ehempel, cu bo caba di menciona na cas ta esencial. Pero e otro problema ku ta presentá ta kon bo ta hasi ku e parti di haya kuido pa kas, pasobra nos sa ku e nan tambe tin otro problema ku bo no ta haya hopi hóben awendia ta kis pa bai traha den kuido, den zòrg. Ke men tin un tekòrt tambe na haya personal, na hendenan ku ta kis pa bai traha den richting akinan. Ke men urgentemente nos mester strukturá konan pa asina aki si nos kier pa nos, nos bisa nos grandinan keda mas na kas den seno familiar kual ta rekomendabel, pasobra hopi di nan no ke bai un kas ku no ta di nan, esei ta normal, nos tur ke keda na nos kas. Ke men pa esei tuma lugá nos tin ku kuminsá bai den e parti enseñansa tambe, motivá i kisas bin ku insentivonan pa e hóbennan bai studia den richting KJ. Sí, esei ta hustamente nos ta dal ariba e kabes di klabo, pa motibu awoki kaba tin un eskases di enfermero, di dòkternan, di esnan ku ta traha den kuido. I vooral pa e kuido pa hende grandi e no ta atraktivo. E no ta atraktivo pa profeshonalnan bai traha den e ramo aki i hopi di nan ta sinti ku nan no ta wòrdu sufisiente pagá pa e trabou duru ku nan ta hasi. Aruba no ta su so, henter Karibe tin e problema aki i nos ta verwagt den e siguiente dies añanan e ta bai bira hopi mas grave atrobe, sin konta paisnan grandi manera Merka, manera Hulanda, ku tambe ta eksperensiando eskases kada bia. Dus basikamente ki mi ke bisa ku esaki, nos ta riba un ticking time bomb ku un dado momento no ta bai tin sufisiente profeshonal médiko pa atendé ku tur e demanda di hende grandinan. Esei ta wòrdu señalá kaba. Heel kort, samenvatting, nos mester fondo e ora pa aloká, pa pone, pa departamentonan, pa un hinka inyekshon mi ta bisa atrobe, pa enseñansa, pa nos tin mas personal, por ehèmpel pa pa motivá hóbennan bai studia esaki, pa tuma e trabou. Heel kort, esaki ta parti di e samenvatting, un di nan ta e problema finansiero kisas? Sigur ku si. Nos no ta invertí den nos hendenan pa lokalmente nos tin sufisiente pa hende pa drai e merkado i nos ta relai muchu hende di hende afó ku no tin ningun klase di nesesidat pa bin na Aruba pasobra afó nan ta gana hopi mas. A yega tempu pa invertí den edukashon akinan mes i tambe tin insentivonan finansiero pero esei ta gobièrnu mester tin e vishon pa invertí den esei i pa nos por kuida di nos hende grandinan mas pronto ku ta posibel. Jebert, hopi danki pa kompañá mi. Awe ta un dia manera bo bisa ta pa nos reflekshoná. Manera mi a habri tempran bisando, kada pais ta wak kon a nan ta trata nan adulto mayor. Un mihó ku otro i otronan tin ku mehorá manera nos aki na Aruba. Pero esensial ta ku nos tin ku duna rèspèt na esnan ku a yuda konstruí e pida baranka akinan. I e dia di mañan ku Dios duna nos tur bida i salud, nos yega un edat haltu, nos tambe mester por biba trankil i dushi i no ku preokupashon òf ku struggle òf abandoná òf neglishá. Esei awe ta bai ta enfoke sigur riba un dia importante ku nos ta para kete wak kon a nos Aruba ta trata nos adultonan mayor. Aki rato nos ta bek, nos tin muchu mas power. Ui. Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma inta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. nos ta continua cu mas di nos edicion special awe, un gran parti anto di nos edicion awe nos ta dedique na nos adultonan mayor. Manera mi a menciona, nos ta bay tin varios protagonistanan importante den e tema awe di nos adulto mayor, con pais Aruba ta trata nos adulto mayor. Anto ken mas importante mi ta bisa awe pa join nos den edicion aki nan, cu ta señora Melva cu ta conoci den nos comunidad, Fundacion Alzheimer, caminda cu el a bin ta publicando hopi investigacionnan, no local so internacional, di kico tur nos tin cu mehora pa nos pais por duna respet na adultonan mayor. Pasobra esey ta e palabra, respet, shon. Y un rato pasa, mi a goza djey, pero el a bisa algo hopi importante. Bo tin cu share e respet akinan bou di nos adulto mayor. Bo tin cu comparti e. Bo tin cu duna nan danki. Pasobra den tur cultura, anan ta esnan cu a logra, nan a laga, a nos e cama prepara pa nos drumi, nan a traha duro pa kende nos ta awe. Anto bo tin cu comparti e respet cu nan nan di hopi manera. Duna nan apoyo, cariño, atencion, pero un pais cu ta duna nan support riba tur tereno. Y awe Melva ta hunto cu nos. Melva, danki pa compaña mi awe. Un dia cu nos ta para ketu y reflexiona, Melva. Danki Xiomara pa bo invitacion. En berdad awe ta un dia pa nos, pa mi anto, pa nos di Fundacion Alzheimer Aruba, un dia scur. P'esei tambe m'a bin na luto awe, no solamente pa e dia, pero ta tambe pa pa demostrá ku kon nos ta kuida nos yu, nos adultonan mayor. Ora bon fo'i 2012 nos ta nos konosé otro den e tempu ei kaba ku m'a kuminsá ku e asuntu ku e lema stòp abuso di nos grandinan. Ariba Facebook. Y por fin mi ta bisa berdad nos a haña oyido door di un grupo tambe cu nos semper a aprecia, ta e grupo di San Nicolas cu a trece e caso aki internacionalmente. Manera bo sa, NOS a publica e e topico dus di abuso di nos adultonan mayor na Aruba y esey a sacudi en berdad nos telefon tambe paso nos telefon no tabata para ketu niun momento. Prome mi sigui mi mester duna nos nos grandinan tambe un pabien pa tur nan esfuersonan cu nan a haci awe di tur e añanan aki pa nos comunidad. Unda manera bo mes a bisa tambe unda nos ta awe ta danki na nos grandinan. E parti di luto mi ta bisa bo sa ta duele ku tur e artikulonan, tur e entrevistanan tambe ku bo ku mi a hasi den e pasado semper riba e topikonan aki. I ku awor duma nos ta mira ku tin oido somewhere. Na juni dieskuater nos tabata tin un symposium ku tambe unda señor Jabert Dijkhoff tambe tabata tei. I minister tambe tabata tei, minister di salubridat. I en bèrdat tabata un tópiko tambe over dus di abusonan ku ta tumando lugá. Tambe nos a menshoná e tempu ei tambe e rapòrt di instituto di di IVA, Instituto Volksgezondheid, unda ku ta bira bisa duidelik 2018 kaba ku e kuido di nos grandinan den e tehuizennan no ta di gaba. Asta ku nan a pone un un sentence 100% van alle van alle verzorgingstehuizen nan no ta cumpli cu normanan. Y hasta cu a wordo bisa e tempo ey si nan no scucha nos ta bay bin cu maneho otro, un maneho mas pisa. Te dia djawe nunca esey a sosode. P'esey tambe nos a sinti nos mes yama tambe na Jaybird Dijkhoff cu awe tambe ta den studio cu pa nos uni forsa cune cu nan y tambe wak si nos por haña nos ta bay tin mas hende cu tambe cu ta bay cu ta bay asocia cu nos pa nos yega na un punto di maneho di maneho di nos grandinan maneho di e pashentnan y no por ta asina cu nos grandinan ta wordo duna e asina yama benzos, benzodiazepinas, remedinan fuerte ku ta daña eigenlijk selebronan di nos grandinan. Asta te ora dus ku sierto momento nan no ta sirbi mas pa ni pa papia ni pa kombersá. E diagnóstiko ku no ta wòrdu hasí na drechi, ya, esei ta falta di rèspèt pa nos grandinan. Pasobra bo no ta hasi un diagnóstiko na drechi, esei ke men bo nos ta haña kuantu bia nos ta haña hendenan serka nos bisa nos ku si nan a bisa mi ku mi tin Alzheimer i demensia. Wèl, ya, bo por bai tur kaminda ku e ku e diagnosis ei. Anto nos a bisa tambe, bo sa kiko, nos a kuminsá coach e hendenan aki pasobra no tin ningun guia ta wòrdu duná, ya, e persona por drumi bon, ok, dunele pil remedi di drumi. E ta ansioso, dunele dunele benzodiazepinas. Asina ki nan bo ta bai haña, mientras ku 2000 na 2008 kaba tabata tin black box warning di FDA, Food and Drug Administration, tokante di e remedinan, por ehèmpel Risperdal, ku tambe ta riba positieve lijst. Ok, anto ta wòrdu duná na e hendenan aki, anto bisa nan, ora bo tin mester mas, yama mi, dòkter. Ok, anto e hendenan ta asina adikto ku semper sèrto momento ama kuminsá bisa pafó, ai den e kasnan di kuido i pafó einan tin mas hende adikto ku Stichting Huntu mes, ku ariba kaya. Ya pasobra ku e remedinan aki tambe ta hasi hende adikto, pero no tin ningun guia. Ta djis bisa e hendenan e poko di mes tambe ma bolbe haña un un adulto mayor ku ta bisa mi, si mi ta mi ta mi ta usando e tramadol i ta e ta pa pa doló. Anto si ora ke kaba mi ta djis yama mi dòkter mi ta mi ta haña. Tramadol ta un remedio hopi fuerte y peligroso no pasobra e por hasta para na bo curason. Awor mi ta bay na e samenvatting un rato asina aki Melvin. Kico nos mester urgentemente cambia na Aruba pa mehora e calidad di bida di nos adulto mayor? Sigur. E parti dus di nos mester ta mas alerto ariba kico nos maneho dan di nos grandinan ta encera. Prome. Si bo mester wak e specialistanan, mas laga nos bisa gewoon un voorbeeld. Nos tur ta pagando prima di azv, ok? Bo ta mira cu tin hende, nos tin un cliente cu el a warda 2 aña pa e par haña un dokter di wowo. E señor a bira ciego. Ok? Anto, kon nos ta mira esaki? Esaki ta falta di rèspèt pa nos hendenan. Ku ora bon bon ta bin bisa mi ku no tin un forma di kon pa trata, bosnan tur a siña kon pa trata adultonan mayor. Pero no, esakinan no ta tumando lugá. Awor kiko, bo pregunta, kiko nos por hasi? Ku ora bon. Den pasado nos tabata tin visitaties, bo tabata haña mediconan di pafó tabata bin Aruba pa bin wak, pa bin controla, hasta ami mes den mi profesion como neuropsicologo mi ami a haña un biaha visitaties. Ta bon mi tabata tin berdad tur mi material, mi cosnan den orde y mi no tabata usa copia ku mi tabata haña di otro hendenan. Mi ta tin mi materialnan bon. Eseinan ta kosnan ku mester bin bèk. Mester bin mas kontrol ariba e e forma kon médikonan ta traha. No pasobra ku nan ta médiko, nan tin alles voor het zeggen. Ya? Esakinan ta kosnan ku nos mester bin mas mihó maneho aden. Ya? E parti di ku e kontribushon ku hendenan ta hasi, ta e falta di rèspèt ku nan no ta haña e e e e kuido nesesario ku nan mester. Tampoko. Esei tambe nos mester drecha. Nos mester kuminsá drecha tambe den pa den den formashon di nos hóbennan. Pasobra e generation gap ku ta papiando hopi riba dje, pero aki na Aruba muchu bon ta tende di dje, pero den exterior e ta wòrdu hopi usá. Ta e generation gap ku mester bin mas huntu pasobra e kantidat, perdon, e kantidat di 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 adultonan mayor ta subiendo drasticamente y si mester scucha Caricom su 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 mensahe e organisacion Caribense bo ta tende tambe cu nan ta sperando awor ki nan ya caba un aumento pa 2050 ya caba tin cuater persona di full e ciudadania den segun mi tabata Barbados ta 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 vergrijs. Kiko nos ta hasi? Nos no ta prepara, segun Caricom tambe, nos no ta prepara tampoco, Aruba tampoco, pa e orkan ku ta biniendo i tur hende sa kiko orkan ta biniendo, pero no tin shelter, no tin maneho na drechi. No tin forma di nos nos tin nos grandinan den isolashon na kas i manera den e programa di NOS a bin ku e grandinan ta manera sardinchi den bleki den sierto kasnan di kuido. Melva, lamentablemente nos minuut a yega pero mi kier gradisi bo i un kos hopi importante pa nos menshoná ku nos tin ku drecha kon aki as soon as possible pasobra kada dia Manera awe, kada ora, kada sekondo ku bai, tin un adulto mayor ta pasando den un òf mas negligensia, kual ta inaseptabel, shano. Nos pais One Happy Island, nos ta yama nos mes One Happy Island, nos mester por refleh'é atrobe riba tur forma, tur aspekto, no un parti chikito so. Anto e rèspèt ku nos tin ku duna ta na nos adulto mayor. Paso sin nan esfuerso, nan empeño, nan lucha, nan logronan, awe nos no por ta kinan sintá. Danki na bo Melva, danki na bo fundashon i sigui hasi e lucha aki uno pa nos tur. Paso e dia di mañan ku nos yega edat bunita, halto, nos tambe ke biba trankil. Nos ta traha duru, bo ke relax, Bo no ke struggle, bo no ke pasa den konan ku awor aki otro adultonan mayor lamentablemente ta pasa dor di dje. Danki Melva. Danki Xiomara y no lubida e confiansa tambe den nos den nos comunidad pa cu e manehonan y tambe di den salubridad publico cu e confiansa ey tambe a bay a bay perdi y nos mester cuminsa recuperele atrobe no. Masha masha danki tambe pa bo y cu bo invitacion pawe. Sigur semper nos ta keda sigui i trese temanan i topikonan pa nos mehorá nos pida baranka shonnan. Paso e ta di mi, e ta di bo, e ta di nos tur. Mihó nos kier pa otro. Aki rato nos ta bek, nos tin muchu mas riba e tema kinan awe ku nos ta reflekshoná kiko pais Aruba ta hasi pa nos adultonan mayor. Den rutina di dia, hopi bia nos no ta tuma na kuenta e señalnan ku nos kurpa ta manda nos. Un atake di kurason por pasa na tur momento, asta ora nos no ta pensa. Un atake di kurason no konosé edat i no tin piedat. Imaginá bo un dia manera tur otro dia, abo hasiendo bo deporte preferí, sin sa loke por presentá. Un atake di kurason por sosodé na kualkier okashon, sin duna atvertensia. Esei por ta abo. Kurason, un órgano hopi delikado. Den momentonan krusial, kada sekònde ta konta. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorla's, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Un felis mainta, nos ta continua cu nos invitadonan pa e dia di awe, manera cu sa, awe nos ta dedica especialmente atencion na nos adultonan mayor, cuminsando cu awe ta dia cu nos ta corda y pone hopi atencion riba esaki y nos por a tende storianan di dos invitado caba kico ta tur ta sucediendo. Ami experiencia, si ora bo bay casa di nos cuidonan tin hopi biaha, trahadonan ta laga hopi di desea, bo ta puntra bo mes si nan ta haña e debido training pa haci esaki of nan ta hende cu no tin pasenshi. Si bo no tin pasenshi bo no por bay ni ta un leister of leider pa traha cu mucha y ora cu hende bira grandi cu en principio nos ta bolbe bira mucha. Enton nos tin ku haña hende ku pasenshi ku por yuda i en bes di trese mas preokupashon pa nos ku a pensa asina hopi aña kaba te ora nos yega e edat ei. Huntu ku mi, mi tin komo dama promé Jasmine. Kon ta Jasmine? Jasmine Mora ta huntu ku nos, e ta manager di Praktijk Ondersteuning Hulp Huisartsenzorg. POH. Bon dia, amor. Bon dia. Y hopi tempo sin wak Edwin Roos. Con ta, Edwin? Ami ta bon. Hopi bon. Actualmente director di Cruz Geel, Wit Gele Kruis. Correcto. Cruz Blanco y Geel. Pero hopi bia nos usa e palabra, nos ta custuma na e holandes, no? Correcto, si. Si, si, si. Contento di wak bo esnan hunto cu nos. Laga nos bay se cabo, Edwin. Edwin, como maneho nobo den e cartera nobo of e responsabilidad nobo cu bo tin awe, kico ta bo prome impresion ora cu bo a cuminsa traha y kico nos ta para p'e awe? Bueno, manera por ta bo sa, mi tabata envolvi cu Wit Gele Kruis desde 2011 caba como miembro di directiva, cu ta un parti, cu ta part time. Dus mi conoce e organisacion y loke mi a bin topa ta confirma Locual nos ta ta sa caba nos tin un organisacion profesional dedica y cu un bon futuro. Dus nos ta bay pone Wit Gele Kruis ban bisa popularmente bisa mas riba mapa, pero tambe nos ta expandiendo. Por ehempel e grupo di Jasmira awor aki desde awe nos tin 14 hende nobo ku ta bai den training di 18 luna pa asistí e huisartsen. I pakiko mi a invitá Jasmira pa bin tambe, pasobra parti di e opleiding ei ta konserní ouderenzorg, dus zòrg, kuido pa adulto mayor. Dus e focus di nos tambe ta bira einan, no solamente den wijk, den bario, pero tambe seka e dòkternan di kas por medio di e POH-nan. Exactamente, bo ta fit net den loke mi ora mi a habri e programa of e parti aki cu mi a menciona cu tin hopi maneho ta haraga hopi di desea. Kico bo pensa e momento cu mi a bisa esey? Lastimamente mi mester bisa cu nos ta reconoce esey. Nos mes tabata tin tambe un periodo cu nos mes a maneha un cas di cuido, e cas di Hosingloy, anto e tempo ey ya caba sin cu nos mester a paga huur, e tarifa pa cubri e gastonan, pasobra nos tabata tin nos personalnan cu si ta verzorgende of verpleegkundige, pa bo cubri bo gasto ya caba e tempo ey nos tabata 300 florin ongeveer riba e tarifa di e otronan. Entonces esei ta sin paga huur di e edificio. Dus mi ta kere e parti grandi ku nos tin den e area aki tin te maken tambe ku finansas. Hopi bon. Laga nos basa ka Jasmira. Jasmira, awor ki mi kabi tende un bunita notisia, tin 14 hende den opleiding, no? Awor Sí, korekto. Kon e join aki a kuminsá? Sí, ya, manera ku bosonan sa, e Idea tras di e POH ta pa aloká un POH na kada dòkter di kas. Ya, nos no ta asina leu. Temporada ku Covid a dal, el a kibra eigenlijk e parti einanan di e kontinuidat ku nos tabata bezig ta leid op e praktijkondersteunernan. Anto ya, awor aki ku nos a haya oportunidat atrobe, nos ta kere tambe azv i e gobernantenan ta wak e nesesidat ku bo tin ku sigui Ku e bunita trabou aki, pasobra e POH-nan Ta yuda tambe hopi bon na e eerste lijn. Dus bo ta wak ku nos a hasi un enkuesta un par di aña pasá, anto bo ta wak tambe ku di e seten, no ta un enkuesta hopi grandi, pero di e 70 hendenan ku nos a puntra, mayoria di nan, bo por bisa 98% tabata satisfecho ku e trabou di un POH. Pasobra un kos ta ku bo ta midi e kwantiteit i un otro kos ta ku bo ta midi e kalidat. Anto e POH ta para tambe pa e kalidat di trabou ku bo ta duna. I e 14nan kursistanan aki lo yuda nos yega un tiki mas serka di nos meta, kual ta pa zòrg pa tur dòkter di kas tin un POH. I si nos bai p'esei, kon kon abo ta mira e ora ei e desaroyo aki na Aruba di e POH-nan òf e hendenan ku ta bai yuda na un dòkter di kas? Sí, esei ta souiso manera toevallig ayer nos ta tin e parti ofishal unda ku a introdusí e 14 kursistanan aki i nos a invitá diferente stakeholders. Un di nan tabata dòkter di kas, dòkter Joaquin van Trigt, ku ta papia di su eksperensia unda ku e tabata tin un POH. Hopi bon, e tabata super kontento, anto e momento ku su tin biaha ta pasa ku e POH-nan ta ruler, Anto e su POH ruler, ku e konsekuensia ku el a keda sin POH. El a keda sin POH. E mes ta bisa, wèl, ma kin ta sinti mi manera mankaron, manera mi a pèrdè mi man drechi. Dus, einan bo ta wak tambe i for di un otro enkuesta ku nos a yega di hasi na òktober aña pasá den e dòkternan di kas ku tin un POH, tambe ta ta hopi positivo. Dus bo ta wak ku e dòkternan di kas ta rekonosé e ayudo di un POH pa trata at least ku e pashèntnan ku tin un malesa króniko. Anto unda anan por haña mas tempu pa atendé e pashèntnan ku un problema agudo. Entonces mi bisa balanta malu awe, anto bo por yama traha un afsprak, bo por haña un afsprak. Anto e pashèntnan ku tin e malesa króniko ta wòrdu atendí e ora dor di e POH, pasobra un pashènt di un malesa króniko ta rekerí mas tempu. Manera bo a bisa bunita awor e mas pasenshi. Exacto. Anto bra, esei ta lokual ku anos tin kompará ku e dòkternan di kas ku tin un tiki tempu pa atendé ku nan ku e pashèntnan. Anos tin hopi mas tempu pa dediká na un pashènt. Laga nos keda riba e tema un rato. Nos ta bai seka Meneer Edwin, kiko ta e retonan ku tin na e momento aki komo adultonan mayor, espesialmente ku ta ku ta kai na e momento aki bou di Wit Gele Kruis pa ku ayudo? Sí, bon, adultonan mayor nos tin komo komo kliente mas tantu den e kuido di bario, e wijkzorg, i pasobra nos ta kere tambe den e konsepto ku un hende mester por keda den su mesun omgeving, den su mesun kas mas tantu posibel ku pa bo ta bo ta mehorá e kalidat di bida. Esei ta uno. I generalmente nos ta pa un par di aña kaba desde ku nan a lanta e direkshon di adulto mayor, dus Directie Ouderenzaken, nos nos tambe ta ta wòrdu konsultá pasobra pa via di nos nos eksperensia. I enan mi ta wak un desaroyo hopi positivo. Nos tin kaba sierto afspraaknan hasí ku ku Directie Ouderenzaken anto pa ègt kombiná e esfuersonan pasobra manera a wòrdu menshoná kaba e parti finansiero ta un un challenge, ta un reto i nos ta kere tambe ku tin duplifikashon di sierto esfuersonan den e área aki i nos pa dor di tin un Directie Ouderenzaken, dor di tin kooperashon. Wit Gele Kruis semper ta para pa kooperashon, nos ta kompartí nos ekspertisio, nos servisio ku ken ku ta reseptivo p'e, ta haye gratuitamente. E POH-nan tambe ta bishitá hopi exponan, hasi e akshonnan di di prekaksies, e tipo di kosnan, otro departamentonan di nos tambe. I esei ta sea pa un fee por chikito òf gratuitamente. I pa ouderen, dus pa e adultonan mayor, e atenshon mester bira mas serio. Awor ei mes mi tabata lesa un artíkulo di e direktor, un interview ku e direktor di hospital, ku ta konstatá mesun kosnan ku nos tambe ta konstatá. I e no ta pa falta di di bon intenshon, pero ta mas bien pa falta di konosementu, ekspertisio i finansas. Eksaktamente. Nos tin ku konkluí e kombersashon aki. Mi ta mi ta spera ku mi por sigui invitá Jasmira ta manera. Parti di cas caba seca nos hopi bia. Meneer Roos, nos ta bay invita bo mas bia pa nos por papia un tiki mas amplio, un poco mas profundo. Pero toch mi no ke cera e parti aki, nos tin un un minuut chikito asina aki pa nos por cera. Mi ke laga bo cu e mensahe especialmente pa nos grandinan awe, pasobra tin hopi di nan ta nos feliz televidentenan. Sí. Wel, na tur adulto mayor, naturalmente Nos como sociedad ta orguyoso di e adultonan mayor y nos sigur sigur mi sa cu tin hopi hende kier hinca mas atencion y trece mas mas calidad di bida y pa nan no sinti cu hopi biaha bo ta tende den interview cu cu representantenan di gruponan di adulto mayor esunnan cu ta mas mondig bo ta tende hopi biaha cu nan ta sinti nan mes neglisha. Y esey ta un perspectiva, un punto di bista cu nos mester kita. E adulto mayor ta parti di nos comunidad. Nos tin loke nan ta yama na Hulandes dubbele vergrijzing, dus no solamente tin mas adulto mayor, pero e adulto mayor ta bira mas grandi tambe. Y bo kier pa e keda bira grandi den bon salud y preferiblemente den su mesun omgeving pa tin e calidad di bida cu tur hende Riba e isla aki ta meresé. Hopi bon. Danki señor Edwin. Danki Jasmira. Masha danki. Pa ta hunto ku nos i keda pendiente nos ta bai invitá nan den e siguiente programa. Nos ta pasa pa Xiomara. Danki Ivan, en berdad awe riba un dia importante cu nos ta para kete reflexiona kico tur pais Aruba ta haci pa nos adulto mayor, un gran parti di nos edicion awe ta bay na trece informacion, pero tambe Trece solucion bij de hand, pasobra nos tur sa cu nos ta den un crecemento cada aña pa mas adultonan mayor, esta e vergrijzing, enbehecimiento manera nos a cabi menciona. Pero kico tur nos por haci pa drecha e calidad di bida? Kico tur nos por haci pa tur cos ta in place pa nos grandinan, nos adulto mayor tin un bon calidad di bida? Awel awe nos ta conversa cu por ehempel representante tambe di Cas Marie. Cas Marie, hopi hende kisas no sa, of ainda no sa, pero nan no ta fungi solamente como opvang pa nos adultonan mayor, pero adulto mayor cu demencia. Anto esaki tambe tin un crecemento masha grandi mes na Aruba. Recientemente cu nos por a conversa cu Sabrina di Centro di Memoria, hasta wordo registra un persona di cincuenta aña cu demencia. Esaki ta alarmante, pasobra mas y mas e cifranan ta demostra ku e personanan ku ta sufriendo di demensia no ta presisamente un persona ku ta wòrdu yama adulto mayor kaba, sino asta mas yòn ainda. I kon nos ta bai hasi ku e problema akinan? Unda nos ta bai tin sentro pa nan? Awe representante di Cas Marie ta konta nos un poko mas di e trabou grandi ku boso ta hasi den nos komunidat. Masha danki Xiomara pa nos por bin awe akinan i mi kier bisa pabien na nos tur tur nos adulto mayor. Ya Cas Marie ta un pasadia pa hende ku tin demensia i tambe nos ta guia e famia di e persona ku demensia. Nos tin nos tin dos pasadia, dus un na Savaneta i un na Macuarima, Cas Marie na Mamatis. I nos tin lugá na Savaneta ongeveer pa 20 persona pa dia i na Macuarima risibí ongeveer dieseis pa dia. Asina mes tin un demanda grandi di famianan pa risibí nan familiarnan ku demensia. E demanda akinan bosonan ta kumpliendo ku mi ta imaginá boso ta full yen. Tin wachtlijst. Sí. Vooral na Macuarima ku ta hopi sentral nos tin un wachtlijst. Pero ya ainda nos nos kier ofresé breid uit nos servisionan pa tambe esun ku ta un tiki mas avansá den e demensia. Esei nos ta bezig pa hasi esei pa nan tambe ta haña un lugá den nos komunidat. Esei ta hopi importante pa hopi hende komprondé ku no solamente e ta un opvang, pero bo sa hasi hopi aktividat ku nan. Pa asina aki e persona por keda amte amele den den e parti di actividad fisico, movecion, ke por ta mas contento posibel. Pasobra demencia ta algo te awe no tin cura p'e. Esei no sa y e por avansa hopi lihe. Tin hende ta pas'é pasivo i tin otro hende te asta por bira agresivo. Pero boso tin un personal getraind pa esaki i ku un programa amplio tambe, no? Sí, sí. Dus nos tur, nos personal ta getraind, tambe ta diplomá i ya, tur dia nos ta ofresé ègt un struktura di dia ku ta hopi importante pa hende ku tin demensia i nos ta duna ègt un programa variá. Dus e esun e aktividat ku mi ta gusta mas ta ègt reminiscentie. Esei ta ègt un aktividat hopi leuk pa pa hende grandi, tambe pa prikkel nan brains pa ègt bai mas den e pasado. Dus nos ta hasi ku quiz, nos ta hasi ku portretnan di antes kon Aruba ta i tambe nos ta hasi varios aktividat di arte, tambe movishon ku ta hopi importante pa hende demensia adulto mayor. Nos ta kanta tur dia, dus nos tin ègt nos struktura di dia ku nos ta kuminsá ku orashon, kanta kantika, muzik ta un algu hopi importante pa nan. Awe pregunta ta, nos mester mirando e wachtlijst ku bosonan tene, mirando e vergrijzing ku nos a kai papia di dje ku Aruba ta kada aña esaki ta subi masha hopi mes, Nos mester mas Cas Marie na Aruba? Sigur cu si. Nos ta falta eigenlijk na Noord ainda. Nos ta haña ricibi hopi bishitantenan di cu ta biba na Noord. Ja, y ja, e wachtlijst tambe pa esun cu m'a menciona caba pa pa e hende cu mas avansa, cu mester un tiki mas cuido. Pero esaki lo ta un, mi ta bisa, e lo por bira un hecho, bo sta wak of atrobe fondo ta hunga un rol akinan? Sí, pero nos ta bezig, hopi activo cu logra esey y nos ta spera cu otro aña e prome cuartal nos por cuminsa cu e grupo. E grupo lo ta un tiki mas chikito pa preveni hopi prikkels y duna nan echt mas cuido. Ademas bosonan ta yuda famianan tambe pa un rato. Ami tin Amelia tin un alivio, tin un break un rato. So no ta nada facil shanan ora bo tin un ser keri cu ta pasando door di demencia. Hopi di esnan cu ta pasando na momentonan aki di dje sa di loke mi ta papia. Y hopi bes como famia bo ta stima bo ser keri, pero demencia ta algo cu ta rekeri di hopi pasenshi. Y te hasta mas, bo tin bay extra mile cu pasenshi. Anto esaki tambe ta un alivio ora bo tin centronan manera Cas Marie den un pais cu ta duna e sosten, e alivio y mas ainda ta yuda e famianan den esaki. Pasobra boso ta guia, manera bo menciona, boso tin un structura, boso tin un formaat caba kico tur boso ta haci di mainta te ora cu e cliente bay, cu boso ta hasta transforma e cliente. So hopi bes bo no ta bo no sa di con e e cliente a lanta dia ey. E por ta kisas trankil, por ta el a bin un poco ansha, e ta poco agresivo, pero boso ta getrain pa deal cune. Cu ora bay cas te hasta ta bay mas calma. Sí, mas calma, cansa, e ta drumi mas miho. Esey tambe ta alivia e e mantelzorgers. Tambe nos ta ofrece Kada seis te ocho sima ocho siman e grupo di sosten pa famia di Cas Marie, pero tambe nos kier breid uit ku duna e servisio tambe pa esun ku por ta no ta bin na Cas Marie. Esei ta hopi importante ku boso ta hasi hopi charla tambe, no? Sí. Boso ta duna hopi informashon na e famianan, na ser kerinan di un persona ku ta sufri di demensia. Ke men boso ta guia nan tambe den e proseso, no solamente Kon boso ta hasiele na kas, Marie? Pero kon anan tambe por hasi esaki na kas? Sí, sí. E charlanan ki tambe hopi bes boso ta hinka boso propio personal ku ta hibele, pero hopi bia boso ta hasi uso di ekspertonan tambe ku ta duna e charla. Sí, sigur. Nos ta traha huntu ku Sentro di Memoria tambe i ya, nos nos tin e koordinadornan na Kas Marie mes ku por duna charla. Nos ta envolví hopi muchanan tambe den nos programa pa ya, pa tambe ku Ja, door di vergrijzing nos mester den futuro mas personal tambe pa zorg pa e hende grandi. Esei nos ta purba semper traha hunto ku skolnan tambe. Esei mi kier a bisa pasobra un rato pasá esei ta keda eigenlijk ainda un punto hopi importante na Aruba. Nos a papia di djele i varios invitadonan ta keda riba e meun punto. Nos falta mas hobennan ta studia bai di rechten di zorg pa mañan por traha por ehempel den kasanan di kuido. Ku tin un tekort masha grandi mes. No so papia kisas un parti di hospital, di ekspertonan, manera dòkternan, spesialista, pero tambe den e parti di nursing nos falta ainda hopi den e parti kinan. Sí, korekto. Boso nan mes ta sintiele tambe na kas, Marie? Den e parti di tekort aki nan? Wel, anos tog tin hopi suerte ku nos tin sufisiente personal. Tambe nos tin, dus kada personal tin nan tareanan. Dus nos tin koki ku tur dia ta kushiná kuminda hopi saludabel. I nos tin hende ku ta hasi limpiesa i ku e begeleidersnan ègt por focus riba e klientenan ku haña ku nan ta haña ègt sufisiente atenshon. Esei ta hopi importante pa nos i nos ta bringa pa esei ku nos tin ègt personal. Mi kier gradisí bosonan tur, ful e personal di Cas Marie ku ta wak nos e momentonan aki, na e famianan ku ta hasi nan uiterste best, na e Clientenan di Cas Marie cu ta bay enanan cu ta haña un tremendo trato. Ma ta moli menciona un rato pasa mi a bis'é, ojalá den cada districto tin Cas Marie pa alivia famianan, pa yuda e clientenan cu ta pasando cu demencia, pasobra e no ta nada facil shonan, pero cu un bon guia, cu hopi amor, bo por logr'ele. Y esey bosonan ta haci na Cas Marie. Pabien na bosonan tambe awe, na nos adultonan mayor, na famianan cu ta haci nan uiterste best, Ta hopi orguyoso di boso trabou y ojalá, berdad, den cada districto pronto nos por hay un Cas Marie. Danki na bosonan. Masha danki. Pa awor aki nos ta continua cu mucho mas y awor ki si nos ta switch, nos ta bay pa industria creativo shonan, pasobra papiando di nos adultonan mayor awe full nos edicion cu nos ta dedica na nan, awor ta ora pa nos papia tambe di algo hopi importante, e industria creativo, caminda cu awe un cara conoci ta comparti cu nos Algo ku el a kuminsá un par di aña pasá i awe a bira algo masha grandi mes den industria kinan. Adelante Ivon. Sigur ku si, Semara. Hunto ku mi, mi ta sinta ku Edjean Semeleer ku ta banda di mi, papiando di industria kreativo. Sigur sigur ta un hoben ku mi ta atmirá su forma di traha, su forma di mira e mente yòn i krea kosnan bunita pa nos pueblo. I aña pa aña E ta creciendo den diferente tereno. Con ta, Edjean? Bon dia. Contento di ta esaki cu boso. Mi ta, mi ta bon. Aunke nos ta tog den un ambiente un poco mas diferente ultimamente. Pero mi, mi, si, cu, cu algun dia pasa. Pero mi ke felicita tur nos adultonan mayor riba Dia Internacional, riba nan dia. Un grupo, un grupo di nos comunidad cu a apoya ami como artista desde dia cu mi a cuminsa Ora bo bai mi conciertonan bo ta wak un grupo grandi di esnan cu ta den conciertonan ta adultonan mayor. Bisa bo, des, mi tin 46 aña haciendo media, pero mi fansnan mas grandi ta adultonan mayor, cu mi bisa bo, nan tur ta wak. Nan ta fiel, nan ta stima bo, nan ta apoya bo. Y mi ke manda un felicitacion pa nan, Pero sin kita tambe loke mi ta skuchando di basta rato den di e topiko aki, e importansia di pone mas mas enfoke i énfasis riba kuido, riba e seriedat ki kiko e ta tuma pa por tuma e e e grupo aki den komunidat mas na serio, pa por krea mihó situashon pa e grupo aki. Anto Xiomara a a tòse pa bo papiando di industria kreativo i mi ta e hopi great ku tòg Apesar ku algun hende ta pensa ku kisas nan no ta dos tópiko ku ta link na otro, nan ta link totalmente na otro, mirando ku esaki ta un di e poko industrianan ku no ta diskriminá edat. E industria aki ta un industria hopi hopi inklusivo. E úniko kos ku bo mester tin ta ta abilidat kreativo pa krea. E ya ta un industria rònt di mundu demostrá ku a base di di kreatividat, a base di di talento, E ta hopi inklusivo pa ku grupo den gruponan den komunidat manera hende muhé, hóbennan pero tambe adultonan mayor. Dus mi ta hopi kontento ku nos ta kombersando awe. Sigur sigur. Otro siman ku Dios ke lo bai tin un konferensia, e di dos ku bo ta organisando. Si mi por wak bek e aña pasá e tabata grandísimo i hopi bunita presentá i mi no ta kere esaki lo ta bai bira ménos. Abo lo bira riba bo mes kon mi ta surpará surpasá loke ku mi a hasi aña pasá. Kiko ta e plannan? E plan a traves di Fundashon Go Cultura, nos tin ocho aña kaba eigenlijk konsientisando di e balor di kultura i kreatividat pa e desaroyo sostenibel di Aruba. Banda di ku mi tin mas ku trinta aña hasiendo e bunita trabou di ta un kantante, mi ta eksperensiando tambe meskos ku hopi otro artista i sernan kreativo di Aruba, Un situashon ku pa dékadanan nos ta papia di e balor, e importansia, e potensial di kultura, di kreatividat pa desaroyo di e isla. Sinembargo bo ta mira un disconnect hopi grandi entre papia i akshonnan real ku ta wòrdu tumá pa rekonosé potensial, pa protehá e potensial aki, pa invertí realmente, strukturalmente den e potensial. Anto nos a yega na un punto ocho aña pasá ku nos a bisa, oke, ta basta. Nos ta komo komo sosiedat. civil, nos mes ta bay purba den nomber di e sector crea un movemento cu ta bay demostra cu cu evidencia y cu data di con cultura y creatividad ta asina importante pa desaroyo di un pais y nos no a reinventa e wiel manera nan ta bisa. Paisnan rond di mundo, pero esnan mas cerca manera Colombia, Barbados, Jamaica por demostra cu evidencia di con cultura y creatividad ta asina importante. Anto parti di e plan grandi aki di concientisa y di crea activacionnan ta e conferencia aki Creactivo, Creando Activamente, pa pa nos crea un plataforma cu cu durante e dos dianan aki, aña pasa tabata e aña cu nos a planta e simia, e aña aki nos a cuminsa cultiva esaki, pa nos no solamente papia di importancia, pero move pa pa cu accion tambe. Y pa pa loke ta e di dos edicion cu ta e aña aki, cu ta otro siman, nuebe cu dies di october, den Renaissance Convention Center, atrobe nos tin oradornan internacional, pero tambe oradornan local, cu ta bay papia di di strategianan, ideanan, ehempelnan cu nos mes por usa den nos bida diario como artista of sernan creativo, pero cu Aruba tambe por cuminsa aplica Wardando riba e otro proyecto cu nos ta trahando riba dje cu ta e mapping di nos industrianan creativo. E mapping ta un investigacion pa nos no solamente haya sa ken ta parti di e sector of di e industria, no solamente kico nan ta haci, pero kico nan tin mester, kico ta nan potencial y con nos mes como sector ta visualisa e futuro creativo di nos isla. Ken lo ta bo oradornan pa e dianan aki, si nos mag Sigur, sigur. E oradornan internacional ta, ta, nan ta wordo considera como pioneronan den Latinoamerica y Caribe Pa loke ta trata desaroyo sostenibel ora ta apliká kultura, kreatividat. Alejandra Alejandro Castañé ta un un persona di Argentina ku a wòrdu buská dor di 34 pais den Latinoamérika i Karibe pa por yuda nan den desaroyo den transformashon urbano, siudatnan ku tabata den dekadensia ku a transformá dor di kultura, dor di kreatividat i nos por usa Medellín komo un bon ehèmpel, un destinashon ku nos lokalnan ta gusta bai. El a transformá danki na kultura i kreatividat i mira kon nan ekonomia ta drei danki na esei. Esaki ta e propuesta ku Go Cultura tin pa Aruba i Alejandro ta bai papia di kiko ta e mihó práktikanan ku el a ripará, pero e grei ta ku nan ta bai yega hopi mas promé ku e konferensia pa por konosé Aruba mihó, konosé e konteksto arubano. Nan no ta bin dikta riba nos, sino bin kompartí ideanan kiko nos por hasi. Tambe Ana Carla Fonseca ta un superstar ora ta trata di e tópiko di Orange Economy, ku ta e ekonomia di e industrianan kultural i kreativo. Alejandra, sorry, Ana, Ana Carla ta un un konsehero di UNESCO. Ana Carla a wòrdu buská pa mas di 270 siudat den Latinoamérika i Karibe kon ta transformá siudat, kon ta krea mas koheshon sosial, kon ta impaktá desaroyo sosial, desaroyo kultural. Riba un nivel mas regional i lokal nos tin Nadine Antersijn ku ta bai empoderá esnan ku ta ei presente, pasobra nos no ke solamente papia di potensial, pero esnan ku ta ei eiden ta parti di un movimento, nos kier pa bo sinti bon i sali djeinan konsiente mas ainda di bo potensial. Nos tin Elton Villarreal di Kòrsou ku ta ku un isla ruman ku tambe ta komprondé e konteksto. Elton ta bai enfoká hopi riba kon nos por apliká hèrmèntnan i konosementunan den nos bida propio komo artista i ser kreativo pa por bira mas eksitoso. Nos ta bai tin oradornan ku ta bai papia den importansia di di herensia, monumentonan, di kon e ta asina importante pa ora bo krea plannan di futuro, bo tene kuenta ku bo monumentonan ta ta hopi importante. Nos lo pone spotlight riba riba sernan kreativo lokal pa nan papia no solamente di nan di nan luchanan pero tambe di nan éksitonan i kiko nos por siña di dje. Dus e lo ta dos dia yená di hopi bon informashon, pero tambe inspirashon i aktivashon. E dia nuebe i dies di òktober ta kuminsá nuebe or di mainta ta kaba kuater or di atardi, ambos dia. Wow, i kon nos por nos por partisipá ainda? Nos por ta parti di e enseñansa ku nos ta tin aki? Sigur, pa esnan ku ta interesá mi ta invitá boso pa bai riba e página di e konferensia creactivo dòt org, creactivo punto org, i riba bo ta baha informashon di e oradornan, e detayenan, kiko bo ta bai haya ku bo ticket, dus light breakfast, lunch, bebidanan durante full full e konferensia. Nos ta pensa riba bo komodidat, pero nos ta pensa tambe ku bo tin ku sinti bo aktivá i inspirá pa tuma akshon. I ya ku awe ta Dia Internashonal di nos Adultonan Mayor, Go Cultura kier anunsiá ku nos tin 25 puesto habrí pa esnan ku ta ku ta forma parti di e grupo aki. E úniko maneranan ku ku kisas lo por ta e maneranan mas fásil pa bo komuniká ku nos, esaki ta regalo, por sierto, ta un invershon ku Go Cultura ta hasi den nos adultonan mayor tambe, ku tambe ta hendenan ainda aktivo, aktivamente bezig. Komuniká ku mi, 569 5442, e ta mi number di telefòn, 569 5442, òf manda nos un email na info at gocultura dot org pa bo por básikamente registrá i bo ta haya bo entrada di di tur dos dia. Esaki ta un regalo i invershon di Go Cultura. Abo falta tiki mas. Pero pa esnan ku ku tòg kier invertí den nan mes i ku kier paga, e preis ta 75 dòler pa dia. Sinembargo, usa e kode Creactivo 2025, kleine letters, bo ta haya extra descuento y basicamente bo ta djis paga shen dollar pa tur dos dia, total. E ta tremendo, pero e informacion cu bo ta haya ta sumamente No, grandi, hopi valioso. E ta ben, mi ta admira con bo ta haya, nos no tin tempo pa papia awor aki, con bo a logra hende haya aki, pasobra no ta zomaar bo ta haya un hende cu ta busca pa mas di 25 pais rond mundo, anto toch bo a logra hañ'e pa e ta aki na Aruba, Nan ta hopi of ta entusiasma. Aruba ta trek nan? Aruba ta trek nan. E e loke nan ta mira di exterior pa loke ta Aruba y e autenticidad di nos potencial ta trek nan masha hopi mes. Djis pa nos sera, Edjean, manera bo a menciona Colombia, tin tur hende ke bai wak e e murayanan pinta. Aruba tambe ta bezig ku esaki ku ta creciendo. Kiko pa bo di Aruba ta trek ku bo kier pa no bo logra loke e hendenan tur a logra? Nos ta un isla hopi diverso y nos super power ta cu nos por asimila den varios tipo di cultura. Nos por papia por lo menos cuatro idioma, nos por haya nos mes identifica den diferente tipo di genero musical. Anto esey ta un super power cu Aruba, Corsou, Boneiru tin, pero nos cada un tambe tin nos autenticidad. Ningun otro pais rond di mundo tin esey. Anto riba esey nos tin cu traha e diversidad cultural einan cu nos tin. Laga nos cuminsa pensa di tin e balor aki y ta consciente cu nos tin un potencial asina grandi cu hopi hende no ta wak. Corecto. Ainda. Si bo por duna mi un par di secondo mi ke djis ke gradici boso, Telearuba, nos mainta danki pa e espacio, na Telearuba un bia mas danki pa ta un aliado den esaki, Aruba Tourism Authority cu ta partner principal den den nos activacionnan di Go Cultura, Aruba Hotel and Tourism Association, AHATA, Gobierno di Aruba, Minister di Cultura y Naturalesa, tambe Minister di Turismo, Labor y Transporte, na Aruba Airport Authority, na Setar y tambe na Lotto pa Deporte. Eso. Danki, hopi danki na Danki tur Rutey, hende pa danki e pa apoyo. ta cu nos un rato asina aki. Danki pa e invitacion. Nos ta bay di bia, nos ta switch back pa nos colega Xiomara. Adelante Xiomara. Danki Edjean semper esaki ta bo cas, e ta keda bo cas y unda cu nos por yuda na industria creativo nos ta aporta y nos ta yuda na esaki pasobra bo sa na Aruba nos tin hendenan asina talentoso, multitalentoso, no solamente nos por papia cuatro of mas idioma pero ni hablar di e talento cu nos tini na Aruba. Pero papiando awe atrobe nos ta continua cu mas riba e tema di adulto mayor, nos tin un departamento cu ta gericht Enfoká riba adulto mayor. Anto awe Rosa ta ku nos pa konta nos un poko riba e meta i vishon di Departamento pa Adulto Mayor, kual por sierto nos tur a tende kiko tur kaba nos tin ku drecha. Pa asina aki dia di mañan ami i Rosa, ku Dios duna nos bida i salú nos yega edat haltu, nos lo anda por disfrutá trankilamente, mi ta bisa, di nos logro, nos esfuerso, nos trabou como adulto mayor. Anto p'esei awe nos ta conversa cu Rosa tambe riba e departamento kinan cu tin un rol hopi importante den nos comunidad, Rosa. Sí, Departamento di Directie Ouderenzaken na prome lugar mi tabata kier a duna pabien na tur adulto mayor cu di un manera of otro ta un push pa nos comunidad. E aña aki tin un tema special cu ta nan empuje pa eigenlijk e local y internacional locual cu nan ta door di nan conocimento nan ta aporta den nos futuro. Seguramente Departamento di Directie Ouderenzaken ta zorg eigenlijk pa crea maneho, maneho cu por implementa pero no solamente anos pero nos ta sinta conhuntamente cu tur organisacion cu ta duna servicio, guia y sosten na adulto mayor. Pero hopi importante nos ta inclui e adulto mayor tambe. Nos tur ta papia pa cu adulto mayor pero ta importante di tene na cuenta kico ta nan necesidad, kico ta nan dolor, con nos por drecha nan. Problema nos tin hopi, esey nos tur por papia ful un dia di problema, anos ta focus di awe pa mañan kico nos por haci, nos no ta focus kico no a wordo haci of kico ta e problemanan. Y e samenwerking di tur e instancianan aki cu e adulto mayor nos por crea pa mehora y implementa e manehonan aki realisticamente. Awo, pa locual cu bo por a scucha un rato pasa caba, Rosa, bo tambe ta kinan hunto cu nos. Nos ta papia di tur e problemanan cu tini. Mi a bisa esaki den comienzo, mi ta keda bisa, ami ta enfoca riba, aha, ban discuti e problemanan, pero e solucionnan tambe. Un di e solucionnan ta cu mester aloca per direct. Fondonan, e parti finansiero pa tur, por ehèmpel, departamento manera di boso, pero tambe instansia, fundashonnan, e parti finansiero ta hunga un ròl pa e solushon di e problemanan ki, Rosa? Sigur, sigur. I pa es motibu tambe Directie Ouderenzaken ta ta mira eigenlijk ta sinta ku tur e partijennan kiko abo, kon abo por mehorá e kalidat di bida di e adulto mayor i ta purba di duna su konseho na e minister i bisa esaki ta aportá den e A, esaki ta aportá den B, unda ku konhuntamente un problema bo no ta solushoné ku un un organisashon so, un problema konhuntamente nos por yega na un solushon i tiki tiki problemanan no ta un dos tres bo ta resolvé, pero si den transkurso di añanan bo ta kuminsá switch e mindset di nos tur, unda ku bo por bisa nos tur a logra na un mehorá e kalidat di bida di adulto mayor i pa ora anos yega na edat ei Bo por bisa ku nos a krea un maneho impekabel, íntegro, ku tur hende por eigenlijk biba un bida digno na un edat di adulto mayor. I esei ta lokual ku bosonan ta enfoká riba dje, mirando tambe ku e no ta un sekreto mas ku kada aña nos ta haya e sifranan di vergrijzing ta subi mas. E adulto mayor ta bien serka i nos mester ta prepará pa impakto ku esaki tene. Un rato pasá nos a skucha por ehèmpel di Melva ku ta konta nos di e researchnan, investigashonnan i resultado di esaki na vários islanan den Karibe kon hopi paisnan no ta preparando pa e impakto ku esaki tin. Aki un dies, un binti aña kon bo ta bai karga e problemanan akinan? Bo tin ku kuminsá eigenlijk di awor ke kaba, Rosa. Korekto, i no solamente esei, e grupo di adulto mayor ku nos tin nan tei kaba, si nos focus den e e generashon un poko mas yòn, e preparashon ta kuminsá na yòn. Kon abo ta prepará awor aki pa un edat digno di adulto mayor, no verwagt ku un gobièrnu mester paga algu pa bo òf mester zòrg pa bo. Abo mes, kiko abo ta aportá pa parti finansiero, kiko abo mes ta aportá Pa bo parti físiko, saludabel, esei tambe ta algu ku nos ta kreando un maneho unda ku nos kier kambia e mindset di nos hóbennan tambe kon abo ta prepará pa biba un un edat di adulto mayor, kon abo ta prepará un kas di tres piso ora bo hasi setenta, 75, bo no por biba den dje mas, kon nos ta planifiká nos biehes ta hopi importante i tambe kambia e mindset di nos hóbennan pa ku adulto mayor. Un problematica cu tin sigur no ta bay tin aki un par di tempo personanan pa yuda nos adulto mayor. Pero esey ta bin door di e image cu nos tin di adulto mayor, adulto mayor ta costa placa, adulto mayor ta fastioso, bo no tin empatia, esey ta algo cu nos kier crea switch y haci un cambio of un impacto den e hobennan. Y esey tin cu bay tambe den enseñansa, e advies pa nos por pusha, motiva y hasta incentivonan kisas salarial cu nos hobennan por kies pa bay studia den e richting di zorg. Pasobra esey tambe tin un obstaculo eigenlijk cu bo ta haya cu hopi hoben bisa si, pero e trabou ta duro y loke nan ta paga no ta cuminimi. Korekto. I esei ta mas ku lógiko tambe. Bo kier hasi un trabou ku pashon, pero e pashon tambe mester wòrdu rekompensá tambe. Esei ta kambionan tambe ku nos kier implementá, pero bo no por implementá algu si bo no tin sifra, si bo no tin datos. I esei tambe nos kier aserká e hóbennan den futuro pa wak kua ta nan pensamentu tegenover un adulto mayor, e trabou kiko kon anos por motiva of drecha e departamento pa por duna nan un mihor bista riba e trabou di adulto mayor. Esnan ku kier kontakt bosonan, Rosa por hasi esaki pa informashon of kisas ku nan mester un guia, un konseho? Sí, sorry mi no ta kòrda e number fe kabes yo Xiomara bisa. No, pero sigur nos ta keda na Zoutmanstraat uno, esei ta nos nos ofisina. Pero seguramente tambe nan por manda un email na info at doz dot aw y nan sigur tur pregunta por wordo contesta. Hopi danki Rosa pa compaña nos awe y tremendo cu bosonan ta purba di trece solucionnan dilanti y yega na esakinan y como departamento cu tambe ta trata y esey ta boso meta tambe cu e concentracion y enfasis ta bay riba e adulto mayor. Pabia na bosonan Na nos adultonan mayor cu awe ta hunto cu nos den cada edicion. Por cierto, di nos mainta, hopi danki pa e bunito comentario. Hopi ta di e adulto mayor cu mi ta haya y mi ta aprecia esaki di curason pasobra fe nan ami ta bisa bo ta siña di esnan cu a pasa e caminda ey caba. Anan ta comparti cu bo nan. inteligencia, nan experiencia, tur locual cu nos a hereda awe ta di nos adulto mayor y nos mester ta agradecido na nan. Danki Rosa pa boso tremendo trabou cu boso ta haci na departamento pa adultonan mayor. Awe riba un dia cu nos ta reflexiona riba kico nos tin cu mehora pa e calidad di bida di nos adultonan mayor. Nos ta pasa di biaha pa nos colega Ivan. Danki Xiomara, awe nos ta Bo mester back to back pa asina aki bo keda bon informa y haci uso di e oportunidad pa haci mas di e tempo pa nos por duna bo mas informacion. Na cuminsamento di e programa nos a papia mi a puntra Xiomara si ora mi menciona bo Gouda kico ta bini den bo mente? Keshi, ta berdad. Pero mi no tabata sa despues di busca mas informacion cu na Gouda tambe ta tin un meneer Dorlas cu tabata Produci y prepara e koffie pero sintando awor aki cu Jeff Lopez cu ta banda mi aki. Jeff, bon dia. Bon dia. Jeff a cuminsa conta mi poco storia un poco mas leu di esaki paso di Smith and Dollars nos ta bay back na aña diesocho, diesocho binti? Diesocho binti dos. Si, diesocho binti, binti dos cu Smith, despues un dos aña despues Dorlas a join, un na Amsterdam e otro na Gouda y awe nos tin Smith and Dollars aki na Aruba. Tremendo. Con ta? Danki, bon, bon, danki. Bon dia pa tur televidentenan. Contento di ta ya den bo studio, mi kier ta prome biaha nos ta aki den y ta un mustra hopi bunita. Si, no? Si. Dia Internacional di Koffie ta awe, un un decreto cu a keda firma na aña 2014 na Milan y mundo ta cerando conoci y ainda mi ta sigur no tin hopi camino cu no conoce koffie. Pero bo a contami un bunita storia, el a bisa mi, bo sa di unda con e koffie a bin, anto conta un tiki storia chikito asina aki di koffie. Nou ja, si, e storia ta hopi interesante eigenlijk. Koffie nace eigenlijk, ja, Hopi siglo pasá, dor di un herder ku tabata di su kabritonan eigenlijk, i e kabritonan e tabata laga semper e kana den su mondi, i e tabata ripará ku e kabritonan ta bin bèk hopi hyped. I enton asina el a bai find out eigenlijk ta dikon e kabritonan ta bin hyped, i asina eigenlijk nan a na Etiopia nan a haya sa di e bonchi ku ta ya hasi e kabritonan hyped, i eigenlijk per ongeluk nan a kim'e Ku el a roast, ku nan e holo e aroma i asina eigenlijk nan mengel ku awa i poko poko i ora esei bira un kofi. Pero ya, dor ku e tabata manera, nan tabata bisa e tabata pa e hendenan ku tabata manera tòg den sosiedat parti abou, nan tabata yama e un bibida pagano. Eigenlijk e tabata un bibida verboden pa hende bebe pasobra e tabata hype hende. Meskos ku awendia bo tin ya alkohòl, kiko ku tambe tabata koop, pero te bes e tabata kofi. Anto kon nan ta tuma pa tapa esaki, nan ta hinka tiki leche den. Anto asina eigenlijk e cappuccino a nase. Anto esei ta pa tapa eigenlijk ku bo ta bebiendo un kofi. Anto ya, eigenlijk si nos bai tiki mas lihé den e storia, den siglonan pasá despues arabirnan a hasi un inval na Etiopia, nan a kima un tèmpel unda tabatin toevallig yen di e bonchinan aki, i ora nan a hasi konosí ku e kofi dor di e aroma ku a spreid, I ya, e ora nan bai bek e kofi na nan pais i dje nan eigenlijk el a kuminsá spreid, spreid, spreid te ora ku el a yega orea di Papa di Roma. Eigenlijk Papa di Roma e ora bendishoná e kofi. Bendishoná e kofi. Ku kofi bira eigenlijk legit pa tur hende. Sí. Hopi bon. Nos tin tur mainta ora nos habri danki na Smith and Dollars, Dorlas nos ta hasi nos saludo di bendicion di un dushi dia y cu un boca di koffie y manera tur hende tambe bo sa ora bo cana despues supermarca bo ta topa tur hende anto bo sa ay Ivan nos ta warda e mainta pa nos dal e kopi koffie hunto cu boso e ta e ta hopi leuk. Sí, koffie ta conecta hende no, koffie semper ta bo ta bo ta sinti cu bo famia cu hende bo ta koffie bo ta sinta bo ta papia combersa e ta trece alegria. Awe mainta mes nos tabata tin manera di dia internacional di koffie, awe mainta nos a parti koffie gratis entre shete or cu ocho or dilanti nos oficina. Ya caba nos a haciendo esaki pa di diesun aña, pasobra ya di diesun aña mundo ta celebra dia internacional di koffie y ya bo ta wak toch tur hende ta mainta trempan nos ta trog trece un smile awe mainta pa nan riba caya, dus esey ta hopi great pa bo. Con bo ta mira e cultura di koffie aki na Aruba si nos bai tiki mas den hende yongnan? Ya, mi ta kere koffie ta un trend. Ya, mi no bisa awor na Aruba na añanan nobenta nos no tabatin. koffie ku nos tin awendia. Nos tabatin djis e instant koffie i eigenlijk kon koffie fresco a yega. Dus kon Smith en Dollars yega Aruba tabata ku na aña nobenta e directeur a bin Aruba e kier a bebe un expresso. Anto e no por a kere ku na Aruba no por a haya un expresso, ku solamente tabatin instant. Anto via eigenlijk un trahadó di dje ku tabatin un ruman muhé ku tabata biba na Aruba ku ta señora Nicolaas, ku mi tin un admiracion masha hopi mes p'e, a puntr'el pa eigenlijk hasi un onderzoek di kon e merkado ta pa ku kòfi fresko. I señora Nicolaas a a brasa e proyekto aki ku man i pia i tur kos i awendia nos tin Smith and Dollars unda nos ta eigenlijk hinká den den kasi tur restaurant, hotel ofresiendo kòfi fresko. En principio boso concentracion ta hopi riba e turismo of den negoshinan, den restaurantnan. Dicon esey? Cu bo no ta ña zomaar pa publico por yega na reki? Bon, nos ta hinca den Leon Sons, unda nos ta nos ta nos ta nos ta hinca y pero ya dor cu hopi bia ya e ta bonchi fresco, no ta e ta keda hopi no ta keda largo bon tampoco y ya hopi bia hendenan no tin e e Mashin di mula e bonchinan tampoco na cas. Dus e ora mas nos a concentra riba e ya mercado di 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 bulk eigenlijk bo Hopi bon. Nos kier a felicita bosonan como parti di nos mainta tambe. Nos ta mira un un macuto akinan cu nos ta bes haci un regalo cune. Si, no, nos a trece un macuto specialmente pa un un di bo televidentenan por gana awe pa specialmente pa e nos celebra e Dia Internacional di Koffie. Dus mi ta spera esun ku haya esaki por enjoy e kòfi na su kas i i bira un otro fiel kliente di nos tambe. Sa ku ta wak e hombo. Mi sa, ma wak, bo ta kla pa bai kuné, no? Si, di mas rato ta kupe, no? Ami, hype. I ta bèrdat esei ku bo bebe kòfi anochi bo no ta drumi? Bo sa tin hende, ta depende di e persona. Tin hende ku, tin hende ku por mas, ta mas bestendig kontra e e Cafeína y tin hende cu ta keda lanta henter nochi. Manera ami ta un persona cu mi por bebe prome mi bay drumi y mi no bay drumi. Mi ta drumi trankil. Dus ta depende di e persona. Bo mester pa bo drumi. Por ta, si, si. Smith and Dorlas, hopi hopi danki y masha masha pabien cu boso celebracion manera semper. Bo tin e fecha exacto ki dia Smith and Dorlas Aruba mes na aña 91 a bira oficial? No, na september el a cuminsa, pero na 98 el a bira un compania local mes. Dus e ora señora Nicolaas eigenlijk a cumpra e brand, a bira eigenlijk, el a bira propietario di un local y desde 98 pa awo, cu ta 27 aña despues, nos por ta bisa hopi orguyoso cu Smith and Dollars ta parti di Aruba tambe. Hopi bon. Jeff, hopi danki pa pasa un rato cerca nos. Y danki pa e bunita gesto aki. Nos a pidi nos televidentenan keda pendiente riba nos Facebook. Lo bo bay haña kico bo tin cu haci pa bo gana e bunita macuto aki di Smith and Dollars. Nos ta pasa bek pa Xiomara. E macuto e ta mustra mi hopi bon. Mi ta spera cu Ivan no lag'ele mucho riba e mesa ei pasobra mi mes ta bay pa e productonan y e bunita regalo cu tin Di Smith and Dollars. Kiko shona sa ki ta un koffie? Ma mi saba ora bo invita mi bebe koffie, bisa mi ku ta Smith and Dollars, si no, no boi. Anto awe nos tin dos kara konosí i bunita, pasobra Centro di Bario Brazil, shona, nos ta bai bisa bo, nan ta selebrando 50 aña, nan no a invita mi ainda pa nan fiesta, pero ami ta auto invita mi mes. Pero mi kier djis bisa bosonan ku nos tin algo Espectacular di tuma lugar en conexion tambe cu e celebracion akinan. Anto p'esey awe nos tin e dos damanan akinan hermosa cu nos pa nos conversa un poco di locual cu ta celebration time. Anto ami a tende un cos cu mi gusta. Esaki ta esaki ta algo di di mi rootsnan. Mariachi, ranchera. Bisa mi cu ta berdad. Berdad. Awe ta cla pa canta, mi ta cla pa canta. Ta di nos tempo no. Mariachi tur esey so nos tabata. Ban bisa tabata e musica e tempo ey. Claro, ey ami, tur mi famia ta canta, ami no erg, pero tur mi famia ta canta mariachi. Si bo bay un fiesta, no tin mariachi, no tin fiesta. Exactamente. Contami un poco di e fiesta di bosonan di mariachi kinan. Wel, e fiesta ta dia cuater, dia cuater di october, e ta cuminsa ocho or te dos or. Djasabra yu. Djasabra bo, na centro di bario Brasil. Anto contami un poco, contami un poco, ki ora pa ki ora e ta? E ta di ocho or te dos or. Anto nos tin e cantantenan nos tin nan dividi den categoria A y categoria B. Oh, ke men ta bai tin competition. Nan ta Tin bai nan di participa. competencia, si. Nos tin 21 cantante. 21? 21 cantante. Mi pensa si mi por inscribi ainda pa mi bai. No, pero di berdad, por inscribi ainda? No, no, awor ta Ah, laat bo a caba. ser'é? Si, mi mester a ser'é, paso e mariachi tambe nan mester por cu Ah, mi tur por ta esei, no? special guest, si, no? Si, tambe. Nee, esei por a pasa tambe, esei ta Pero verdad. si puntra Inky si tin seguro pa si por si acaso e burai na scheur ora mi canta. Pero anto e participantenan bo tin dos categoria, dus esunnan cu ta ban pone ta cantador caba Esei ta y esunnan categoria cu ta A. principiante. Ja. Esunnan cu ta ban bisa cantador profesional asina ta categoria A, anto e otronan cu ta just for the fun ta categoria B. Pero mi ta kere e just for the fun e dia cu nan a train siman pasa, dos siman pasa, nan ta zona hopi bon. Y kende tur bo pone como bo hurado? Mi ta imagina ta hendenan cu tin hopi experticio den den mariachi. Si, no, mi tin e huradonan, e nombernan mi no tin, señora Bertha Cruz, e ta yudando mi ke e huradonan. Bertha kies e miho hende kereme. Si, si. Anto e parti kinan ta pa Públiko tur hende por bin apoyá esnan ku ta Claro, partisipá, claro, pero sí. tambe bin disfrutá pasobra Ey. e ta un anochi di mariachi. No esei so, nan ta lubidando nos generashon tiki tambe, no? Dus nos tambe tin ku gosa, Claro. te pa e hóbennan so. Pasobra bo sa, no, pero by the way, e hóbennan ta gust'é. Una bes bo hinka nan den e vibe, Ja. anto nan skucha tin asina hopi kanshon, Ja. paso mariachi ta bai ampliamente, ke men bo por bin disfrutá un anochi grandi. Mi ta Sí. imaginá Ku ya kaba bosonan tin e lugá dekorá prepará tur kos? No, no, nos ta bai kuminsá dekorá desde djaweps, paso e mes keda bunita tambe, no? Manera bo drenta bo mester tende wow, sei, p'esei nos ta bai. Ambiente mariachi. Eksaktamente. I en konekshon ku e sinkuenta aña tambe di Sentro di Bario, no? Ya. Pero e nan mes por kumpra ticket kon esaki ta bai? Si, nos ta bendiendo ticket, el a kuminsá kaba di djaluna, di kuminsando di sinkor te ochor anochi, anto Na porta e ta bira 35 e ora ei. Dus voorverkoop ta 25, anto na porta e dia mes di e evento ta 35. Pero unda bo ta haña voorverkoop? Na Centro di Bario mes. E nan bo por pasa Sí. anytime? Pasa di kuminsando sinkor ful e siman te djasabra. Atari sinkor bo por haña hendenan, Sí, pero bo por sí, kumpr'é. sí, te ochor anochi. Anto bar i kushina tambe ta bon, no? Bon surtí. Ke men Ayera mes nos ta tin reunion con nos ta sortera e cos ki pasobra mi sa nos no ke laga niun hende na caya. No, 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 no. E bar y cushina mester ta bon. Sí. Anto bo tin nomber di participantenan no? Sí, mi tin e nombernan aki. A mi no ta wak nada di cos chikitu. Vergroot glas. No, amiga, bo meti cu lese pasobra cu aki ta poco chikitu. Sí, pa cuminsa e anochi ey nos ta cuminsa cu categoria B. Nos prome cantante ta meneer John Dubero. Sigui pa Ludwina Ras, Sheila Kok, nummer kuater ta Angela Kok, nummer sinku Juan Carlos Gil, nummer seis Rosita Ras, nummer shete Robbie Dubero, nummer ocho Franklin Besselink, nummer nuebe Wilmar Wilmer Katiri i nummer dies ta Edwin Leiba. Esei ta kategoria B. Edwin Leiba. Aha. Edwin, ta wak bo kaya. Si. I pa kategoria A, esaki tambe ta bai bin. Jonathan Raffini. Ah, te. Aha. Famia completo. Aha, nummer dos ta Edsel Santiago, nummer tres Olga Tromp, nummer kuater Anthony Geerman, nummer sinku Janie Donata, Nummer seis, Marlon Kok. Nummer shete, Angie Dirks. Angie! Aha, sei mi kende. Mucha, mi sa di Angie, watch out cu mucha ki. Nummer ocho nos tin Ludwina Raffini. Oh, ta famia ma. Aha, nummer nuebe, Frances Rosell. Nummer dies, Mirta Dirks. Y nummer 11, Jessica Consalves. Ami mes ta tei, sorry. Ami mes ta hasi open act kinanan pasobra akinan imagina bo ta dos ruman ta participa y mas e mama tambe. Aha, exactamente. Anto kinan nos tin mama cu yu tambe. Y mi colega. Ami por bay grita, mi tin cu grita pa tur. Mai ta partijdig. Pero hopi leuk. Anto pasa un rato pa asina aki, Inky, pa felicita bo. Felicita full boso team, tur e boluntarionan, tur esnan cu ta haci posibel cu awe nos tin un tremendo Centro Barrio Brasil. Danki, No pasobra danki, nos a danki. ban pari bianan, pero e lugar aki ta amazing. Si, nos ta trahando duro y mi tin un bon team, dus un bestuur cu nos ta traha hopi duro y sin nos voluntarionan Nada ta bai. Dus nan ta echt ta cu amor nan sa haci esaki pa nos bario, no solamente pa nos bario Brazil, pero full Aruba, pasobra nos ta hañando hopi hende hasta di nort di Santa Cruz, nan tur ta bin ariba pa apoya nos. Dus señor nos a bisa nos ta celebra nos 50 aña, no solamente nos a caba cu e Mes Erg Je Niet campeonato, despues nos a bai over na e e parada cultural, awoki nos a bai over pa cuminsa celebre cu e Mariachi Festival. Despues nos ta nos ta bezig ku na novèmber nos ta bai tin Back to the Sixties, Seventies, Eighties party. Anto na novèmber nos ta sera ku un vlooienmarkt dus pa Pasku ku kone. I mi ta bezig ku e dokumentario di sinkuenta aña pa nos por pas'é ora. I nos mainta ta bai te nan, pasobra Yes, Inti sa di mi, e of sa kaba course. ku mi ta, ku mi ta un kana kibra ku mi kru i nos ta hasi live nan. Yes, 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 yes. Pero Inki hopi hopi bunita ku bosonan ta hasi algo en konekshon ku boso selebrashon, pero pa laga e esnan ku ta gusta, ami ta gusta mariachi sha. Hende por tanto ta kere pa mi gusta mariachi i atrobe ku bo ta hasi un anochi di alegria, di kompetensia, di talento i esei ta algo bunita i manera ku nos amiga kinan a bisa nos e ta parti di nos kultura kaba. Bo no por laga mariachi bai pèrdí. No, no, hopi nos tin kultura di diferente paisnan dus I esey ta haci bunita di Aruba, no? We are multicultural. Da esey ta hopi bunita. Cua ta e mariachi cu ta bay acompaña nan? No, esey net mi esey mi kier a bisa Aha, tambe. ta cua si ta? So si bo wak e e contratantenan cu ta den e mariachi tambe ta muchanan yong, guynan yong. E ta di Hernan Angela, di Los Reyes. Los Reyes ta bay ta ey? Si. Bon Anto mayoria di nan ta mariachi, mucha brother. yong, si. Mucha yong, Dus, bo? Nan ta take over. Pero laga mi felicita bosonan un biaha mas Inky, danki atrobe pa pasa pa tur hende sa despues di cinco de tardi na Centro Bario Brasil bo por cumpra bo ticket sali un tiki mas barata. Y cada un, cada un di Ay participantenan tambe tin ticket? Ah tin ticket. Ah no a mi sa uno pa haya ay Ya, nan ta bende nan ticket. Gaby puntra Angie pa nos ticketnan. Si, si, si. Anto e nos ta nos ta bay apoya nos hendenan tambe. Ta un anochi leuk, festivo y bo ta bay brasa full e team. Pasobra nan ta selebrando 50 aña. Nos ta trahando duro, nos ta tin di Ta nada, brasa nan, ta bisa nan basha trit. Juist, juist, juist. Hopi, hopi danki na bosonan pa bien atrobe, Inky. Thank you so much tambe pa ku bo ta ku nos i pa manera bo ta bisa no solamente un selebrashon, pero nos ta hasié pa eigenlijk haña nos fondonan pa nos invertí bèk den e building. I nos nos goal ta pa nos haña e dak di tribune pa e muchanan ora e skolnan serka ta bin pa hunga volleyball ku kone nan por sinta bou di e tribune trankil en safe. Dus nos no ta djis hasi asina pero nos ta invertí bèk. Bèk. Yep. I nos ta bai logr'é. Nos ta bai logr'é pasobra bo tin kumpra bo karchi, no lubida. Thank you so much. Wak bo kumpr'é, si no na porta ta bai tin pero wak bo kumpr'é mihó desde awe. Anto wak Un di e participantenan por apoya eigenlijk tur. Pero pa ora aki nos ta pasa pa Ivan, pasobra Ivan ta cu mi brochi di school, George in the house. Adelante Ivan. Tio George ami conoce. Contento di wak nos amigonan di Centro di Bario Brasil preparando pa nan celebracion. George, konta, konta di wou atrobe. Igual, igual. Bon luna di oktober. Bon luna. Awe mei ta marka ta pa Xiomara. Di luna di oktober. Si. Xiomara ta un flor, no? Si, si, si. Yen di gracia ku splendor. Asina mes. George, bo ta keda huntu ku nos dia sinku ta bai tin un aktividat. Yes. I manera nos tur sa si ta ku mucha ta ku reina. Hopi, hopi. Ey, by the way, danki pa mi regalo, no? Mi ta aprecia masha Sí, bebe. sí, Danki, sí. señor Dorlas. Awo Awe dia di koffie. Bo tin ku check ku enan di, di, Sí. di. No, Hopi manera bo bon. ta bisa, Ivan, sigur, sigur. Bon felis luna di oktober na tur televidente tambe. Preparando pa dia sinku, djadomingo awor, manera bo sa, mi ta presidente di GLW Foundation, ku ta hasi Miss Teen Aruba International. Anto djadomingo awor nos ta bai tin un fundraising event. Hopi bia nos ta hasi pa diferente otro actividad y pa muchanan. E bia aki ta pa nos mesun reinanan. Ya cu nos tin cuatro cu ta biahando proximamente den exterior. Cual ta nos mes tin Aruba Tara van der Werk. Nos tin nos Little Princess tambe cu ta Elise Heronimo cu tambe ta competiendo dia diesnuebe di october. Nan ta biahando pa Punta Cana pa Nuestra Belleza Internacional. Dos dos categoria nos tin Teen y Little. Nos tin Jedaya cu ta bay competi na maart na Mexico. I nos tin Krina ku ta kompetí na yüni tambe na Punta Cana pa Turismo Mundial. Ke mende nan kuater nos ta bai apoyá dor di tin un evento djadumingu awor ku ta un fundraising event na Club Primavera, Club di Portugues manera ta wòrdu konosí. Di dies or di mainta pa seis or ta bai tin snack box, cake box, sangria, aros kon pollo, sopi karni, sopi galiña, pan ku ham di paska, bo chane ke ku bakalou, bo chane ke ku keshi, Kuki lerchi, ta bai tin pamboyo, ta bai tin pan dushi, ta bai tin kokada. Bai bebe, ku ya bo sa. Total. Wow, ta hopi kos tin. Anto baka bisa mi ku bo ta bahando peso, no? Si, si. P'esei mi mi di, no. Laga mi keda djis tene nomber, no. Si, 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 I si. keda, No, e ta bai tin un Hopi dia bon. bunita, na unda ku e kandidato tambe ta bai tei, ta bai tin kolekta tambe riba kaminda. Pa dje forma ei nos por recaudá e fondo. Bo sa esaki ta pa yuda. Esaki ta pa yuda pa cover algun gasto, pasobra ora bo ta bai representá Aruba e ta basta gasto di pasashi, di di loke ta kostuum, pasá e pañanan. Anto di e forma aki nos kier tambe yuda pa nan por pasá un tiki alivio ku esaki. I dje banda mi mi ke munda aki no na tur e sponsornan, na tur e mayornan ku tambe ta yudando, na na tur esnan ku ta pone nan interes di por di por aportá, pasobra mi ta bisa Ora cu nos bay afo, no ta Tio George, no ta Tara, pero ta nomber di Aruba. Aruba. Anto mi ta kere ta importante pa nan haña e sosten ey. Y nos ta conta cu bo stan e ora djadomingo awo. Y y eventonan aki Aruba bin hopi biaha cu titulo, no? Si, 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 si. Aña pasa nos a bay e certamen aki Nuestra Belleza y nos a bin cu e titulo di Virreina. Dus nos goal ta awor aki nan pa bay pa dos corona, cu ta pa e Reina, cu ta Tina, y tambe pa Little. Y bueno, ban, ban, e semper e idea, ora ami ta bai afó, mi ta bisa muchanan, nos mester bai gana. Pero mi ta bisa nan, si nos bai haci un bon trabou, y laga nomber di Aruba na halto. Esei ta importante, cu ora cu nos bai di e pais, nan ta bisa, wow, pero Aruba si estaba bien representado. Anto pa mi esei ta hopi importante, y ya den mi just ocho añanan di trayectoria aki den e mundo aki, nos tin hopi corona, y mi ta kere cu nos tin hopi mas pa bai busca tambe. Hopi bon, hopi bon. Como, con, ya, George cu ta den e mundo aki, E ta keda un reto pa haña kandidata? Sí, e ta keda un reto. Nos ta un isla hopi chikito. Exacto. I Ta kere mas pa e gastonan ta pensa. E gasto, bo sa. Hopi bia, anke den e ultimo añanan, den e kaso aki nos organisashon a hasi algu diferente. Dus antes e tabata asina ku e mayor ta kubri basikamente tur kos di e kandidata i kada preparador of kada diseñador tin su kosto, ya. E bia akinan, e ultimo dos añanan nos a hasi ku nos ta kobra un package. P'e mayor ku ta hopi mas fásil, unda e por pag'é den sinku parti. Un package hopi chikitu, mi ta bisa bo Ivan, nada kompará ku loke hopi hende ta pensa. Anto nan ta haña nan trahe di gala, nan trahe di baño, nan paña di apertura, paña di opening di show, nan ta haña paña pa seminario, seminario, e banda, tur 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 kos. Nos asta buska paña èkstra pa nan pa ora di diferente aktividatnan. Sí, kada kada aktividat Sí, ta un bisti. ta un bisti. Anto sorry e gasto ta minimal p'e mayor. Pero den caso ki ora di bai internacional si, sa bo tin cu paga e franquicia, bo tin cu paga e ticket, bo ta bai cu mas paña pa ful un siman di evento. Entonces einan e gasto ta no, mayoria ora bo bai afo. Entonces nos ta bezig awor kinan cu esaki, pero ta keda un reto. Mi mester bisa si mi ta kere ora cu bo ta haci algo bon y bunita, bo ta haya semper e apoyo di e mayornan y tambe di e candidato cu kier participa. Dus pa otro aña mi por menciona y caba cu nos final lo tuma lugar Semper di juli, Renaissance Convention Center ya caba ta geboek y ya caba nos a cuminsa haña reservacion, of reservacion no, inscripcionnan pa otro aña. Dus esey ta bunita. Hopi nice, hopi nice. Ultimamente nos ta haña hopi candidatanan cu ta inmigrante of bini ta yunan di hendenan cu a bin biba na Aruba y a nace akinan. Correcto. Bo ta ripara esey cada biaha y bo ta puntra bo mes unda nos Hendenan full Rubiano mes ta, nan no kier participa of nan no ta mira esey? Bo sa, nos ta den cultura, si, nos ta den cultura di un pais semper cu nunca tabata echt mucho, si bo compara cu latino, nan ta biba pa concurso di beyesa, un Venezuela cerca mes, mucha nan ta nace wor indoctrina cu nan tin cu bay pa Miss Venezuela, por ehempel. Entonces paisnan latino e sanger ta mas cayente di competencia, China ta bin tambe, no mi ta kere, pero Si mi mester bisa cu nos mistin actual awor akinan ta ta yu di un Arubiano cu un Macamba. Bo conoce, mi ta kere e ta e ta yu di Judelka Briceño. Ah, si. Si, Judelka cu Judeska y Borocha ta. Si. Yu di Judelka. Anto, cu by the way ta bisa tabata nos awor aki for di Washington. Ah, Ta ok. Washington. Anto, dus Tara ta bay competi. Pero mi mester bisa bo no, great. E ta e ta nice y nos ta traha cu tur, bo sa. E mayornan tanto local como esnan cu ta imigra di afo ta haci Aruba nan cas y pa bo competi bo mester tin pasaporte Hulandes of den e caso ki biba na Aruba registra legalmente. Dus esey ta haci cu nan ta nan ta tuma Aruba como nan cas y ora nan bay afo nan ta representa Aruba manera cu ta un Arubiano nan ta. Mi tin durf di haci bo e pregunta aki George pa pa nos televidentenan sa hiba un candidata Afó. Kiko nos ta papia di dje di budget? Kiko ta e plaka ku e lo kosta? Pa nos tin un idea. Bo sa, si mi konta e kandidata, e gasto, di por ehempel ku anos komo organisashon, den e kaso ki nos ta kòbra pa e Miss Teen Aruba su frankisia, su frankisia ta kosta mil sinkushent dòler. Se ta inkluí dus e su derecho pa por partisipá, su hotèl, su estadia, su Esei ta djis kuminda, pa ta e. pa e por partisipá. Esei ta e frankisia. Esei ta un franchise. Bo tin e ticket ku depende e unda e pais te te kosto, den e kaso ku e ta Punta Cana, seria bo tin un kuatrocientos dòler mas o menos pa e ticket. I ainda bo tin, ya den e kaso ku e biaha nan ta usa nan mesun paña di gala ku nan usa na Aruba, pasobra nan usa un biaha e ta bunita bo por usa e atrobe. Claro, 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 hopi plaka Tin nan mayor si nan tin e budget ta bisa bo sa no mi ke bai ku un extra. Anto nan ta usa esun di Aruba pa pre-final y usa un nobo pa e final. Cu nan ta usa pa corona na Aruba despues cune. Y y nan bo tin bo tin e ya trahe di baño, bo tin e paña pa casual pa den dia bo bay come. Bo sa si bo tin nan caba den bo cashi ta bon, pero semper bo ta cumpra algo nobo. Mi por bisa bo si bo bay afo ta costa bo kisas minimal pa bo ta bon prepara, bon bon 10,000 florin. 10,000 florin Yes. pa bo bay. Si. Wow. Ta ta placa. Ta placa, claro. Si, si, ta placa. Awor nos ta papiando di Miss Universe mes, nos ta papiando di No, Miss Universe ta pasa 100,000. Wow. Si. Mi conoce candidatonan cu a paga 140,000 pa competi. Wow. Cu tur cos, no? Preparacion, pasobra Miss Universe atrobe ta mas grandi. Bo nan ta bay hopi afo pa saca potret cu bo sa afo bay conoce e headquarter. Claro, claro. E promocion, e vestuario, ta dos siman di competencia. Cu pais cu ta bay pa competi. Bo tin bo sa paña di calidad, bo mester luci top en top, e ta sapato ta hopi. Ta hopi placa. Si, si, si. Esei ora un mama cu mi a combersa cune cu ta un ex Miss Teen tambe, e su yu, e ta cu mi, George, amo stop di conta na 140. Dus ya bo Ta conta mas. Ta conta mas. No lubida, bo ta keda cordialmente invita pa diadomingo awo, no? Diadomingo awo na Club Primavera di nos amigonan di Portugal residencia aki na Aruba, un club masha dushi mes y loke tin einan ta tremendo. Bo ta invita pa asina ki bo forma parti y cada cen of cada cuota bay na e inverti den e muchanan aki pa representa nos isla dushi dushi. Hopi danki George. Hey danki Ivan, danki pa e espacio y naturalmente mi desea tur hende un bon djaranson y di tur corazon. Nos ta bay den pausa pa nos bin ke parti final. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Bueno, asina ki tambe nos ta despidiendo di bosan. No lubida, keda pendiente riba Facebook di Nos Mainta y Telearuba pa bo sa kiko bo tin ku hasi pa bo gana e bunita makuto aki. Y tin otro sorpresanan ku ta na kaminda. A ma inspekshon'é kaba. E ta tremendo. Ey, nos mes kere makuto, Danki, Smith and Dollar. Pero keda pendiente manera Ivana menciona, nos ta cuminsa cu un campaña con abo tambe por gana e macuto kinanan. Hasta tin mugsnan den dje masha bunito mes. E ta una beyesa cu abo tambe lo por haya. Mainta ora nos habri show bo por haciele hunto cu nos. Yes! Great Tom! Hopi Ke great, wen, hopi keda great. pendiente, nos di pone el ekipo haci pa bo tambe participa. Pero pa awe nos ke gradici bo pa ta ta hunto cu nos, Hopi bon. pabien na nos comunidad di adulto mayor. Hopi amor, hopi bendicion pa cada un di nos adulto mayornan. Sigur sigur un danki na tur nos invitadonan awe ku a tuma tempo pa bini i konta nos un tiki di nan storia. Nos ta semper agradesido. Awo, Djabièrna nos ta bibo i direkto for di. Fundashon Luna Su Kunuku, kaminda ku nos ta kompartí meimei di tur e maskotanan ei, ku ta pa adopshon por sierto, ku nos ta mustra bo vários di nan, pero ku un edishon spesial dediká na nos bestianan. Tur kos bon!